When I start the recording, in fact, I put myself aside as a person when we start to do this work for the benefit of others. It's what we learn to do when we gain a little more mastery. เมื่อสกอตได้เริ่มมีการบันทึกนะคะสกอตก็คือเอาตัวเองเนี่ยคือเอาร่างกายของตัวเองเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อเป็นการทำการที่เราทำกันแบบนี้กันมาอยู่แล้วนะคะเพื่อในการฝึกการเป็นมาสเตอร์ให้กับตัวเอง There are other masterful beings that do this work with me and with Perry, and well, they're doing this for your benefit. มีมาสเตอร์บีอิงคนอื่นๆนะคะที่ทำงานนี้ร่วมกับสกอตตอนนี้นะคะแล้วก็ทำงานเพื่อที่ให้เป็นประโยชน์กับพี่ปาง This is a person, Perry, that has had secondary implants removed? Yes? Yes. Very good. How do I call her? Does she have a name I would understand? like Pan Pan? PAN Pan. Okay, Pan. ขออนุญาตให้สกอตเรียกเป็นพี่แพนแทนนะคะจะออกเสียงง่ายกว่าเนาะ PAN. Okay. When secondary implants are gone, it paves the way for you to have a higher awareness and a greater courage to see what's in the primary implant. เมื่อมีการเอาตัว secondary implant ออกไปแล้วมันก็จะเป็นการเตรียมเส้นทางให้พี่ปานได้มีความกล้าหาญเพื่อที่จะเข้าไปเห็นเหตุการณ์ที่ primary implant. And this is important. แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญ These things came about as an evolution or an expansion of the way we do things over the last few years. สิ่งนี้นะคะก็เป็นวิวัฒนาการที่เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เราทำกันมาเมื่อหลายปีก่อน Of course, I had to go through this myself long ago in order to prepare to assist other people to go through it. ซึ่งสกอตเองก็ต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการนี้มาก่อนนะคะเพื่อมาเตรียมการให้ทุกคนได้มาผ่านขั้นตอนนี้เช่นกัน This actually required a number of lifetimes and this entire lifetime in order to prepare to carry forward this work. จริงๆเราต้องมีการเตรียมมาหลายชีวิตนะคะก่อนที่จะรวมถึงชีวิตนี้ซึ่งใช้เวลาหลายปีเพื่อที่จะเตรียมการงานนี้ให้ทำแบบนี้ได้ The primary implant is an experience you had where you were likely killed, not from Earth, and then forced to be in a body here with no memory. primary implant เป็นเหตุการณ์ที่พี่ปานถูกฆ่าตายก่อนที่จะมาเกิดบนโลกนี้และถูกนำมาใส่ในร่างกายนี้บนโลกโดยที่ไม่มีความทรงจำ One thing I want to make very clear, and Perry will make this clear to you, you are safe. It is not possible for you to be implanted with secondary or primary implant ever again. สกอตอยากจะบอกให้พี่ปานได้รับทราบว่าพี่ปานจะอยู่ในสถานที่หรือสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยนะคะและพี่ปานก็จะไม่ถูกฝังด้วย implant ตัว primary หรือ secondary implant อีกต่อไป This is permanent and it's one way. เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นถาวรนะคะแล้วก็เกิดขึ้นเพียงทางเดียวเท่านั้น You, among so few on earth so far, have had the courage to step forward to see this. It takes some courage to do this. พี่ปรางเป็นหนึ่งในจำนวนน้อยคนในเวลานี้ที่มีความกล้าหาญที่จะเดินก้าวขึ้นมานะคะเพื่อมามีประสบการณ์ตรงนี้ You are really not representative in this life of the vast wisdom and lives you've lived. ในชีวิตนี้ในร่างกายนี้ของพี่ปรางนะคะจริงๆแล้วเรายังไม่ได้เป็นตัวแทนหรือเป็นคนที่เราเคยมีวิวัฒนาการขั้นสูงที่เราเคยมีมาก่อนหน้านี้ This means you are far more evolved and awake and aware than this lifetime. หมายความว่าพี่ปานเคยมีชีวิตที่วิวัฒนาการมากๆนะคะแล้วก็มีรู้ก็เรียกว่ามีจิตสำนึกรู้ตลอดเวลา Most of the 8 billion people on earth for now, and that's changing, believe that this is normal, that they don't remember anything, and this is their only lifetime. They do this because they have no other choice available to them. คนบนโลก 8,000 ล้านคนนะคะคิดว่าเรามาติดอยู่กันบนโลกนี้แล้วก็มีเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวแล้วก็ไม่รู้เรื่องราวชีวิตอื่นๆและคิดว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดา This means they don't have another choice because they haven't woken up enough
to ask the right questions of what they call divine spirit or the omnipresent you. ถ้าคนบนโลกจะพูดถึงก็คือยังไม่มีทางเลือกอื่นนะคะที่จะจดจำตัวเองได้ยังไงเหตุผลเพราะว่ายังถามคำถามที่ไม่ถูกต้องที่จะทำงานกับพลังงานของฮิวยังไง People that attach themselves to religious beliefs and faith do that because they don't really want to change, at least not yet. คนที่ยังติดกับความเชื่อหรือศรัทธาเกี่ยวกับศาสนาหรือสิ่งใดๆบนโลกนี้นะคะพวกเขายังไม่มีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด Because when someone believes in faith or believes in something, or they think they're saved, they don't need to change anymore in that life because they think it's all done. ๆเพราะถ้าเกิดเรามีความเชื่อหรือศรัทธาเรื่องอะไรนะคะเราเองก็จะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงใดๆเพราะเราคิดเพียงแต่ว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้ What you're doing and Perry is doing and I'm doing with you is co-creating this journey for your benefit. สิ่งที่เราทั้ง3คนกำลังทำในตอนนี้นะคะก็คือเพื่อช่วยในการทำให้พี่ปานเป็นผลประโยชน์ของพี่ปาน And this is something you have had the courage to come forward and the ability to co-create with us. และนี่คือเป็นความสามารถของพี่ปานนะคะที่ต้องการที่จะเดินต่อไปและก็ร่วมสร้างสรรค์กับพวกเรา Make no mistake about this. This comes from a very ancient and wise being that once long ago knew how to travel the multiverse easily. ขอให้เข้าใจให้ถูกต้องนะคะเพราะว่านี่คือความสามารถของตัวตนที่แท้จริงซึ่งพวกเราสามารถจะเดินทางไปในระหว่างมิติต่างๆได้อย่างง่ายดาย This is true for Perry and for me as well. และความจริงนี้ก็เป็นความจริงที่ของแพรรี่ของสกอตด้วยเช่นกัน We're beginning to recover what we were made to forget, quite deliberately. เราเริ่มต้นที่จะจดจำในสิ่งที่เราลืมเลือนกันไปนะคะแล้วก็รู้กันอย่างเป็นอิสระ I speak universally for the people that are going on these journeys because they are the first ones to come forward to be boots on the ground, which is necessary to begin a transformation for this world instead of its Armageddon. สกอตพูดแบบนี้นะคะก็คือเป็นพูดในวงกว้างสำหรับให้โลกและจักรวาลได้รับรู้นะคะเพราะว่าพี่ปานก็เป็นหนึ่งในช่วงต้นหลายคนนะคะที่ออกมาเป็น Boots on the ground เพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาล As you know, secondary implants are these little white oval things in the electromagnetic field in your aura, your auric energy, that surrounds the Atma, the spherical being that you are. เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าพลังงานวงรีที่เราเรียกว่า secondary implant อยู่ที่รอบๆ atma หรือว่าอยู่ที่รอบๆสนามพลังงานรอบๆตัวตนที่แท้จริง That kind of spherical energy field surrounds the outside of your physical body as well. ตัวนี้นะคะตัว implant ตัวนี้ก็อยู่ที่ในสนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราด้วยเหมือนกัน I have to keep repeating this before we guide anybody because it's something that needs to be brought to the surface clearly in the ability to visualize this in the beings that we work with. ก็จำเป็นที่จะต้องพูดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้เข้าใจนะคะแล้วก็นำเรื่องราวนี้มาให้กับโลกได้เป็นที่รู้จักก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางต่อไป What we're really doing is serving as co-creators with the source energy behind all life so it can come through us to help you recover what you don't remember now. สิ่งที่เราทั้งคู่กำลังทำกันอยู่นะคะก็คือเป็นการช่วยร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างเพื่อปลดปล่อยพี่ปานให้เป็นอิสระ When I say that we were deliberately made to forget almost everything when we find ourselves being born or put into a body on earth, I'm speaking the truth. และก็พูดความจริงที่ว่าเราทุกคนนะคะแทบจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราเคยมีมารู้มาตั้งแต่เรามาเกิดบนโลกนี้ It is not normal, as on a normal planet out beyond Earth, for people to live on a planet with no memory of who or what they are that came before the body they're running now. มันไม่ได้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะสำหรับดาวโลกปกติดวงอื่นๆการที่คนบนโลกเกิดมาแล้วจำอะไรไม่ได้เลยบนโลกนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมไม่ปกติ We begin this journey with the first sound behind creation because when a human being on any world, even not human, begins to hear this first sound or understand it, they begin to sing it or say it or think it.
เราจะเริ่มต้นออกเดินทางด้วยเสียงที่อยู่เบื้องหลังในการสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งเพราะบีอิงตามดวงดาวต่างๆเขารู้จักเสียงนี้นะคะพอพวกเขาได้ยินเสียงนี้เขาก็จะมีการคิดมีการร่วมสร้างมีการทำอะไรร่วมกัน When I send out the hue, like hue, it connects to the source, pure energy. เมื่อสกอตส่งฮิวนะคะที่ส่งเสียงออกไปเป็นการเชื่อมต่อพลังงานกับพระผู้สร้าง It's a sound you can make with your vocal cords, or you can just imagine it inside and feel it. เป็นเสียงที่เราสามารถจะส่งออกมาได้จากลำคอเส้นเสียงของเราหรือเป็นเสียงที่เราสามารถที่จะจินตนาการและส่งออกมาก็ได้ It comes from the first half of the word human. มันมาจากครึ่งแรกของคำว่า human Understand, please, this sound, this hue, cannot be copyrighted or patented or owned by any religious or spiritual or metaphysical organization on this planet or by any government. ขอให้เข้าใจว่าเสียงฮิวนี้นะคะไม่มีใครสามารถจะจับจองเป็นลิขสิทธิ์เป็นเจ้าของได้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรประเทศหรือกลุ่มใดๆก็ตามไม่มีใครสามารถเอาเป็นเจ้าของได้ Any group or person attempting to own the hue or make money off it, like an instance like make money by selling recordings and all that, which I don't do, would be making a terrible mistake. สำหรับใครก็ตามที่มีการพยายามใช้เสียงบันทึกของฮิวและนำไปจำหน่ายนะคะซึ่งสกอตไม่ได้ทำแบบนั้นจะเป็นการทำที่ผิดพลาดมาก The hue is universal, omnipresent living energy from the source. It is behind all of the entire multidimensional creation. ฮิวเป็นพลังงานของการดำรงอยู่ของพระผู้สร้างที่อยู่เบื้องหลังในการสร้างสรรค์ทุกมิติ And you, as a spherical energy being, what people on earth call soul, without knowing what it is at all, are made of this very same energy. It is not nuclear or atomic. There's no atoms in it. และพี่ปานเองก็เป็นพลังงานเดียวนี้กับพลังงานฮิวนี้นะคะโดยที่คนบนโลกยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านี่คือพลังงานอะไรซึ่งพลังงานฮิวนี้เป็นพลังงานที่ไม่ใช่อะตอมโมเลกุลใดๆเลย There are no molecules, no DNA in what you really are. ตัวตนที่แท้จริงนะคะเราไม่มีโมเลกุลหรือ DNA Or I should say what we really are. สกอตอยากจะบอกว่าเราต้องพูดว่าเราทุกคน It has layers to it and color and depth. It's very beautiful what we really are. เรามีแถบชั้นสีมีหยดน้ำนะคะแล้วก็มีความลึกแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับตัวตนที่แท้จริงของพวกเรา People were born on earth in a society, in a culture, government, and religions that literally do not want people to recover this awareness. คนบนโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นคนบนโลกศาสนาหรือกลุ่มคนใดๆก็ตามนะคะยังไม่ได้มีความรู้ยังไม่มีใครได้รู้ในเรื่องเข้าใจในเรื่องของฮิวสักเท่าไหร่นะ In many cases, this isn't because they're evil. It's because they grew up with the same fear to know. And so they pass that on in belief systems. Religions and beliefs are fine, but they should lead to direct, enlightening experience. เหตุผลที่คนบนโลกได้รู้ตรงนี้นะคะเพราะว่าพวกเขานั้นยังมีความกลัวอยู่พวกเขาจึงนำความกลัวนี้ไปเชื่อมไปคู่กับความเชื่อและศาสนาความเชื่อและความศรัทธาซึ่งความเชื่อและความศรัทธาเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกตินะคะแต่ควรจะนำไปสู่การมีประสบการณ์ตรง Until what we call the hue expansion ray, which is a new consciousness moving through that omnipresent living power, reaches a person's heart on this earth, they will not remember who they are. จนกว่าพลังงานของฮิวหรือจิตสำนึกใหม่ของฮิวเนี่ยส่งตรงถึงใครนะคะพวกคนเหล่านั้นจึงจะเริ่มมีการจำได้ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วพวกเขาก็ยังจดจำตัวเองไม่ได้ And it's important that you have your own direct experience of recovering what you were made to forget. และมันสำคัญมากๆนะคะที่พี่ปานจะต้องมีประสบการณ์ตรงของพี่ปานเพื่อช่วยให้พี่ปานจดจำว่าพี่ปานได้ลืมอะไรไปบ้าง Most people, because of the way they are trained and brought up on earth, think that this enlightenment should just be dumped on their head while they sit around and do nothing to get it. คนบนโลกเข้าใจว่าในเรื่องของการตื่นรู้นะคะคิดว่าทุกอย่างจะถูกทิ้งลงมาให้คือถูกส่งมาให้เราโดยตรงจากบนศีรษะของเราโดยที่เราไม่ทำอะไรเลย This is not you, Pam. และพี่ปานไม่ได้เป็นแบบนั้น You have stepped beyond the mass of humanity to look forward to try to remember what you were made to forget. It's terrifying because
It wasn't pretty what was done to you or me or to Perry. พี่ปานก้าวเดินออกมานะคะจากกลุ่มคนบนโลกที่ยังมีความกลัวอยู่เพื่อที่จะตามหาตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ปานซึ่งพี่ปานก็ทำเหมือนกับสิ่งที่แพรรี่กับสกอตทำ What was done to most of the people, in fact, all the people of this planet in the past, is no longer a threat on the Earth or in our solar system. That has been removed from our area of space permanently. สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนบนโลกนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นต่อไปนี้มันไม่ได้คุกคามคนบนโลกอีกต่อไปเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกเอาออกไปจากโลกของเราจากระบบสุริยะจักรวาลของเราไปเมื่อนานมาแล้ว This was not done by classified people on Earth or anybody like that. This was done as a gift from the Galactic Alliance more than 25 years ago. สิ่งที่ถูกกระทำช่วยโลกของเราไม่ได้เกิดจากกลุ่มคลาสสิฟายบนโลกของเราแต่เกิดจากกลุ่มนอกโลกที่เกิดขึ้นเมื่อ 25 ปีที่แล้ว This is information, but it's more than that. It's experience that people would not have had I not been able to work with these beings to bring it to the open and to the public on this planet. นี่คือเป็นข้อมูลนะคะแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ลึกกว่าข้อมูลนั้นเพราะเป็นสิ่งที่สกอตร่วมกับบีอิงต่างๆที่อยู่นอกโลกนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาเป็นที่สาธารณะให้กับคนบนโลกได้รับรู้ If beings like Ambassador Turellian and Satnam and other master teachers were not involved, I wouldn't even attempt to have it reach the people of Earth. ถ้าทอร์เรียนถ้าซัดนำแล้วก็มาสเตอร์บีอิงอื่นๆไม่ให้ความช่วยเหลือกับสกอตนะคะสกอตเองจะไม่คิดที่จะเอางานนี้ออกมาเป็นที่สาธารณะเลย That type of fellowship and brotherhood and masterful guidance is absolutely essential to protect people while they go through awakening who they are. เพราะว่าในความเป็นมาสเตอร์ของหลายๆคนนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีมาสเตอร์เข้ามาร่วมทำงานเพื่อเป็นการที่ช่วยปกป้องพวกเราทุกคนให้จดจำได้ว่าเราคือใคร In reality, this protection comes from the source behind all life itself that makes a direct contact with you on these journeys. ความจริงแล้วการปกป้องนี้เราได้รับจากพระผู้สร้างโดยตรงนะคะซึ่งพระผู้สร้างปกป้องเราทุกคนจากการออกเจอร์นี่ This is because you've reached out to make a direct contact with it. That is asking the right questions. เพราะพี่ปางนั้นก็เรียกว่าเอื้อมมือเข้าไปถึงหาพระผู้สร้างนะคะเพื่อต้องการที่จะมีการเชื่อมต่อตรง The principle is this: the omnipresent living power, what people call divine spirit, they pray to it all day, and the earth stays the same. It isn't meant to be worked with that way. We're meant to be able to communicate with it directly, telepathically. พลังงานของพระผู้สร้างเป็นพลังงานที่คนบนโลกสวดมนต์อ้อนวอนขอนะคะซึ่งมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นแต่ควรจะเป็นพลังงานที่เราสามารถถามคำถามได้ถูกต้องและทำให้เราได้มีประสบการณ์ตรง When people pray, this is kind of like working with it, but it isn't a consciously awake state. People do that because they don't think they have another choice. คนบนโลกเวลาที่มีการสวดมนต์อ้อนวอนขอพลังอำนาจของพระเจ้าใดๆเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็เป็นการทำงานกับพระผู้สร้างในรูปแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นการขอที่ยังไม่ได้มีการตื่นรู้ You and some other people on this planet now know they have a choice. ตอนนี้พี่ปานและสำหรับบางคนบนโลกนะคะเราต่างก็มีทางเลือกแล้ว You were able to go on these journeys with myself and Perry before you had secondary implants in the way, and this primary implant review we're about to do. Before those secondary implants were gone, you stepped forward anyway. ก่อนที่พี่ปานจะมารีวิวตัว primary implant นะคะหรือก่อนที่จะมีการออกเจลลี่หรือ remove ตัว secondary implant เนี่ยพี่ปานเองได้มีการก้าวเดินออกมาแล้วเพื่อตามหาตัวตนก่อนหน้านี้แล้ว The reason this worked is because you're sincere about knowing who you are. You used to know a lot more than you know now. เหตุผลที่พี่ปานมาอยู่ในวันนี้ได้นะคะเพราะพี่ปานมีความจริงใจต้องการที่จะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของพี่ปานคือใครซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ปานเคยรู้มา There is only one thing, and it's artificially created and implanted in people in what we call the subconscious mind, meaning you're not aware of it, and that is fear.
มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะซึ่งเกิดขึ้นที่ถูกฝากเอาไว้ในสนามพลังงานของเรานั่นก็คือเป็นโปรแกรมที่เราเรียกเป็นโปรแกรมจิตใต้สำนึกของความกลัว So, with fear still misdirecting your actions in your nervous system, you step forward anyway because each actually has this mastery over all the things in the lower worlds of time and space. But it has been made to doubt and fear that this is true. ความกลัวทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดเพราะมันมีผลกับกล้ามเนื้อของพวกเรานะคะแต่พี่ปานเองก็มีความกล้าหาญที่จะก้าวเดินออกมานะคะออกจากพลังงานของความกลัวนั้นที่มันติดเอาไว้กันมานาน So when you step forward to do journeys that are as unique as what this work is, you're actually stepping beyond what was done to you. You're taking mastery over it. You're beginning to recover. และในการมาออกรีวิวตัว primary นี้นะคะเป็นเพราะว่าพี่ปานเองมีความกล้าหาญมีความเป็นเขาเรียกเป็นมาสเตอร์ให้กับตัวเองเพื่อที่จะมาหาประสบการณ์ตรงนี้ So we are going to journey out of the body as we've done many times. There is a man and a woman standing behind you. That is Shantial and Tonaltial. เราจะออกเจอร์นี่เหมือนกับที่เราทำกันหลายๆครั้งนะคะตอนนี้มีคู่ผู้หญิงผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังพี่ปานก็คือชอนทิลโทโนทิล They are not from Earth. They are human. They have bodies that look to be about 36 on their home planets. But they're many hundreds of years old. They don't age like people on Earth. พวกเขาไม่ใช่คนบนโลกนะคะแต่พวกเขาดูเหมือนอายุ36ปีและพวกเขาไม่ได้มาจากโลกใบนี้จริงๆแล้วพวกเขามีอายุหลายร้อยปี They are standing behind you as a pure energy form. It looks human. It's dressed well. They have Galactic Alliance uniforms on, but it's pure energy. It's not a physical body. That is asleep somewhere in a chair or a seat on the Emerald Star cruiser stationed in the ice rings of the gas giant planet Saturn. พวกเขายืนเป็นร่างกายทางพลังงานด้านหลังพี่ปานนะคะซึ่งร่างกายที่แท้จริงของพวกเขาจะนั่งหลับอยู่ในบางที่บนเก้าอี้นะคะอยู่ที่ในยานแม่ที่อยู่ที่วงแหวนดาวเสาร์ This work is expanding in some new ways. There are a number of locations where this white letter-like chair exists that you can sit in and be assisted to see what you're terrified to see so that it becomes just a memory and doesn't terrify you anymore. งานนี้ได้มีการขยายมากขึ้นไปนะคะแล้วก็เก้าอี้หนังสีขาวนี้ได้มีการขยายไปอยู่ในหลายโลเคชันอื่นด้วยนะคะซึ่งเป็นเก้าอี้ที่เราสามารถที่จะเข้าไปนั่งในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยและเข้าไปเห็นในสิ่งที่ถูกกระทำกับเราได้อย่างปลอดภัย When you see something terrible like how you were killed or how you ended up on Earth in the body you have now, and you begin to understand this was done without your permission or consent, things change. เมื่อพี่ปานเข้าไปเห็นประสบการณ์ที่ตัวเองถูกฆ่าตายยังไงนะคะหลังจากนั้นแล้วเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อเข้าไปเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วพี่ปานเองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง It was not the will of the source behind all life that we end up stuffed in a body with no memory, dumber than a brick, like the people on Earth have experienced. That was not the original idea. ไม่ได้เป็นความต้องการของพระผู้สร้างที่ทำให้คนจดจำอะไรไม่ได้ถูกฆ่าตายแล้วมาเกิดอยู่บนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้พระผู้สร้างไม่ได้ต้องการให้เกิดแบบนี้ขึ้น Two things have changed for Earth. สองสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับโลก The polar flips that would happen every 100,000 years for this planet have been permanently stopped. ขั้วแม่เหล็กโลกนะคะตอนนี้จะไม่มีการสลับขั้วอีกต่อไปแล้วถูกหยุดอย่างถาวร We're past 100,000 years since the last one. We would all be dead already. เราผ่านการสลับขั้วแม่เหล็กเมื่อเร็วๆนี้มาแล้วนะคะโดยที่ไม่มีการสลับขั้วถ้าไม่เช่นนั้นแล้วพวกเราทุกคนก็ตายหมดแล้ว In other words, we would have lost our physical bodies all over the earth. หมายความว่าคือเราจะไม่มีร่างกายคือแต่ละคนจะไม่มีร่างกายบนโลกนี้ต่อไป That is one permanent good thing that has recently happened. นี่คือเป็นสิ่งถาวรที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น The other thing is there's a new consciousness moving through the omnipresent living power. Not a black area in space that looks black to human eyes on Earth, but it really isn't. It's a white golden light everywhere that supports little galaxies that float in it.
อีกสิ่งหนึ่งก็คือจิตสำนึกใหม่นะคะได้ส่งผ่านเราเรียกว่าพลังงานของนิวรังสีก็คือจิตสำนึกใหม่ก็คือฮิวนะคะซึ่งอยู่ในความเวิ้งว้างของจักรวาลที่ตาของพวกเราเห็นเป็นความดำมืดแต่จริงๆแล้วพลังงานในอวกาศนี้ไม่ได้ดำมืดแต่เต็มไปด้วยแสงสีขาวทอง The lower worlds of time and space, below the void, meaning etheric, then mental, causal, astral, and then the physical universe, where planet Earth exists, were fixed and finished a long time ago, and we all had a part in creating it this way. ในโลกทางในโลกของ lower world นะคะรวมถึงโลกทางกายภาพ astral causal mental หรือ etheric plane เนี่ยนะคะพวกเราต่างก็อยู่ในเราเรียกว่าเป็นโลกที่เหมือนกับถูกจำกัดเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง This work brings out for the first time the awareness that the old failed experiment of good and evil we all thought was pretty cool backfired terribly. งานนี้นะคะเป็นงานที่นำสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกและครั้งใหม่นะคะที่เราจะมีการหยุดกระบวนการสร้างสรรค์ที่นำไปสู่ความเสียหายครั้งที่เกิดขึ้น When we're all in the upper worlds, originally before the lower worlds of time and space were finished being built, before we went into them, we thought that getting cattle prodded or have a pitchfork from the devil in our rear end would get us moving in spiritual logic in the right way. This did not work out this way. เราอยู่กันที่ upper world กันทุกคนนะคะก่อนที่จะมีการโลกที่ก่อนที่จะมีการสร้างโลกทาง lower world สำเร็จพวกเราต่างก็เข้าใจว่าการที่พวกเราเหมือนกับมีนรกหรือมีซ่อมเขาเรียกอะไรมีคนคอยลงโทษเหมือนกับมีนรกเนี่ยนะคะไว้ช่วยให้พวกเราได้มีทำให้พวกเราได้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้เป็นการเข้าใจผิด Something has changed in the upper realities, the pure places where no negative nature exists, where we all come from, that is now beginning to move through the lower worlds and through our solar system and through Earth's atmosphere. ตอนนี้สิ่งใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นที่ upper world นะคะก็คือเป็นเรื่องของจิตสำนึกใหม่นั่นเองนะคะเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงกำลังส่งผ่านโลกมาที่ lower world ส่งผ่านมาที่ระบบสุริยะจักรวาลของเราและมายังโลกของเรา What beings we call silent mentors, the mechanics of the universe that hold it all together, have not only stopped the polar flips of Earth, but they've made it so that the lower worlds of time and space can remain intact and the way they are run altered for the better. สิ่งที่being ชนิดหนึ่งประเภทหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่า silent emitters มีหน้าที่ในการทำให้โลกไม่มีการสลับขั้วแม่เหล็กและทำหน้าที่ในการทำให้กลไกจักรวาลต่างๆดวงดาวกาแล็กซีต่างๆสามารถทำงานได้ร่วมกันสัมพันธ์กันก็เข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลง What this means is that we are meant to be trustworthy co-creators with the source to help this happen, not just on Earth, but through the whole creation. และความหมายนะคะพวกเราทุกคนเองก็ต้องทำหน้าที่ร่วมกันกับพระผู้สร้างเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เฉพาะโลกของเราแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งการสร้างสรรค์ทั้งหมด The true purpose for why we exist is that we were meant to be trustworthy co-creators with source by going into the lower worlds and coming back to the source to deliver our experience, which would have helped that source change the way these worlds are run. That did not take place. จุดประสงค์ในการสร้างสรรค์ร่วมกับพระผู้สร้างนะคะก็คือพวกเรามามีประสบการณ์กันที่ lower worlds แล้วนำประสบการณ์ทั้งหมดกลับไปขึ้นไปหาพระผู้สร้างเพื่อให้พระผู้สร้างได้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้น It only takes 150 million people out of 8 billion to transform a world. This means awakened boots on the ground. เราต้องการคน150 ล้านคนในการตื่นรู้เพื่อช่วยเปลี่ยนแปลงโลกนี้ซึ่งเราเรียกว่า boots on the ground And this is what you are becoming. และนั่นคือเป็นสิ่งที่พี่ปานกำลังเป็น We have to help bring in this higher energy as individual atmas. That's our function, our purpose. เราจำเป็นจะต้องนำพลังงานของพระผู้สร้างที่มีพลังงานสูงขึ้นนะคะมาอย่างตัวพวกเรานี่คือเป็นจุดประสงค์ของการทำงาน I'm going to send out the hue now, and I'm going to start from a very high tone this time and bring it down through the planes, right to Earth, and right into through the ceiling where you are.
ก็จะเริ่มส่งฮิวนะคะแต่ครั้งนี้ก็จะส่งไล่จากเสียงสูงขึ้นมานะคะแล้วก็ปรับเสียงต่ำลงมาเรื่อยๆส่งผ่านมายังพี่ปานที่อยู่ที่เพดานห้อง I am not the only being doing this. Satnam and Torellian, Etten, Din, Ramu, Pelham, Lightsey, many other beings. Jan Tall, in fact, fairly newly, recently made aware of people on Earth that he exists. They're all involved too. สกอตไม่ได้ส่งฮิวคนเดียวแต่มีซัดนามทอร์เรียนเอชานเดนมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเพลลัมรวมถึงยอนทอนนะคะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาสเตอร์คนใหม่ซึ่งเข้ามาร่วมในการผ่าออกเจอร์นี่กับพวกเราด้วย And very importantly, Satnam has also begun to become directly involved in these journeys during the last year. แล้วก็มีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นด้วยนะคะก็คือซัดนามเข้ามาร่วมในการออกเจอร์นี่นี้ด้วยโดยตรงตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว Satnam means true name. It's a first personification of any form you might see that looks human, but he doesn't have a physical body. He's a spherical being like us. ซัดนามเป็นความหมายก็คือแปลว่าเป็นชื่อที่แท้จริงนะคะแล้วก็เป็น being แรกที่มีการ manifest ร่างกายที่เหมือนคนขึ้นมา He runs the Atma plane above the void. First real pure energy place above the void. ซัดนามไม่มีร่างกายทั้งหมดที่โลกที่มิติข้างล่างนะคะแต่ว่าเป็นผู้ที่ดูแลมิติที่เราเรียกว่ามิติของจิตวิญญาณที่อยู่เหนือดินแดนของความว่าง Our original home exists many dimensions above Satnam's realm, the Atma plane, in the ocean of sound and light, or in the prime creator or source. บ้านต้นกำเนิดของพวกเราอยู่เหนือดินแดนซัดนามขึ้นไปหลายมิติก็คืออยู่กับพระผู้สร้าง There are two beings we must work for to receive permission for us to go back into the higher worlds. มี being นะคะที่พวกเราจะต้องทำงานเตรียมตัวของพวกเรานะคะเพื่อให้เราได้รับอนุญาตให้เดินทางข้ามดินแดนความว่างขึ้นไป One is Satnam. คนหนึ่งคือซัดนาม The other is Agam Purusha. อีก being หนึ่งก็คืออากัมพิรุชา These beings are so far more evolved than the gods people worship on earth. People just don't remember yet. being ทั้งสองนี้นะคะมีความวิวัฒนาการมีความวิวัฒน์มากกว่าที่เราเป็นคนบนโลกเรียกว่าพระเจ้านะคะซึ่งเป็นสิ่งที่คนบนโลกลืมมันไปหมดแล้ว My job is to help people see things, planets, doorways between dimensions, galaxies, higher dimensions, the void, and take them on journeys to see places and locations and teaching facilities so that eventually they can do this for themselves. งานของสกอตคือช่วยให้แต่ละคนเนี่ยได้มีการเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะได้เห็นประตูมิติเห็นโลกเห็นจักรวาลเห็นมิติต่างๆเห็นดวงดาวต่างๆแล้วก็เห็นเดินทางกลับไปเหนือดินแดนของความว่างได้ซึ่งในที่สุดแล้วเราจะทำแบบนี้กันได้ Now I will begin these hue tones. ตอนนี้สกอตจะเริ่มส่งฮิวแล้วค่ะ This is just creating a corridor between the upper worlds that bypasses all the complex phenomena in the lower dimensions below the void so that we can work surrounded by a pure form of the hue to go into this primary implant review.
นี่คือเป็นการเราเรียกว่าเป็นสร้างvortex portal ขึ้นมานะคะจากดินแดนที่อยู่เหนือดินแดนความว่างจากพลังงานสูงๆลงมาผ่านอย่างมิติต่างๆที่โลกทาง Oververse เพื่อเตรียมให้พวกเราเพื่อเตรียมให้พี่ปานได้เดินทางเพื่อจะไปออกจากนี้ในวันนี้ Chantel and Tonaltiel standing behind you are about 6 feet tall. They've been ชอนชิล described many times. ชอนทิลโทนุทิลยืนอยู่ด้านหลังพี่ปานสูงประมาณ6 ฟุตซึ่งเราได้บรรยายพวกเขาให้ฟังหลายครั้ง When you daydream going to the store, it's the same process when you leave your body to go all the way back to source. เมื่อเราคิดหรือคิดว่าเราจะไปซื้อของตามร้านค้านะคะเราทำวิธีการแบบเดียวกันเวลาที่เราคิดที่จะกลับบ้านไปหาพระผู้สร้าง People on earth don't realize this imagination, this ability to see places in their imagination before they go there. It's not coming from their brain. พวกคนไม่รู้ว่าในการที่เราจะจินตนาการไปหาพระผู้สร้างโดยผ่านมิติต่างๆนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในสมอง It comes from the atma hovering above the body, running that through the nervous system, through the pineal gland in the center of the brain. แต่มาจากอัตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายและส่งพลังงานเชื่อมต่อมาที่ต่อมไพนิว One of the primary keys for becoming enlightened is understanding what the pineal gland is for. กุญแจหลักในการที่เราจะตื่นรู้จดจำตัวเองได้นะคะก็คือเราต้องรู้ว่าต่อมไพนิวทำหน้าที่อะไร And this is kept secret by religions on earth, certain ones, I won't mention them, but they know what it's for and they don't want to tell people, not yet. ซึ่งความลับนี้ถูกเก็บเป็นความลับโดยศาสนาหนึ่งสก็อตจะไม่พูดถึงศาสนานี้นะคะแต่ว่าพวกเขาปิดเป็นความลับไม่ให้ต้องการให้คนได้รู้ The body you are running only functions, heart works, blood works, pumps, breathing, because you're putting an energy beam into that pineal gland, into the brain. You're running it. You're giving it the energy to have motion and movement. การที่หัวใจเราปั๊มเลือดได้ระบบเลือดต่างๆทำงานหมุนเวียนปอดตับไตอะไรของเราทำงานได้ เกิดจากการที่ตัวตนที่แท้จริงของเราส่งเราเรียกว่าพลังงานหรือเส้นพลังงานมาอย่างต่อมไพนิวและสั่งการควบคุมร่างกายให้ทำงาน This telepathic energy connection from the white core of the spherical being you are to that body cannot be interfered with any negative thing. It is not a silver cord. It's not a golden cord. It's not a cord to your astral body. พลังงานพลังงานการเชื่อมต่อจากตัวตนที่แท้จริงของเรามายังต่อมไพนิวของเราเป็นพลังงานกลางเป็นพลังงานกลางนะคะมันไม่ได้เป็นพลังงานเส้นเชื่อมต่อเป็นพลังงานเส้นสีเงินสีทองหรืออะไรนะคะแต่เป็นพลังงานเป็นพลังงานตรงของพระผู้สร้าง So when you imagine yourself being near the ceiling and there's this man and woman standing beside you, you all look up and find out there's a spherical being hovering above this form, and you can see each other. These body forms that look human are the way we show ourselves to each other. ตอนนี้พี่ปรางลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะโดยที่มีทั้งคู่นะคะลอยอยู่ข้างๆพี่ปานและเมื่อเงยหน้าขึ้นมองแต่ทั้งของพี่ปานและทั้งคู่เนี่ยก็จะมีพลังงานทรงกลมนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่สวยงาม You look to be about 36 as a woman, very beautiful, just like Tonal Tial and Shantial is a very handsome man. This is how we show it. These are not energy DNA bodies. This is something we knew how to do in the beginning. พี่ปานมีร่างกายที่สวยงามนะคะเหมือนร่างกายของโทนทิลนะคะแล้วก็เหมือนร่างกายของชอนทิลซึ่งพี่ปานรู้วิธีการทำแบบนี้เมื่อนานมาแล้ว The energy that comes through us, this pure hue, is what is teaching others now to remember how to do what they once knew. They're afraid to do right now. พลังงานที่ส่งผ่านพวกเรามาตอนนี้นะคะเป็นพลังงานเราเรียกว่าพลังงานของพระเจ้าเนี่ยนะคะที่กำลังส่งออกไปเพื่อช่วยคนอื่นให้รู้วิธีการทำแบบนี้ด้วยเช่นกัน You are safe. ตอนนี้พี่ปานปลอดภัยค่ะ No negative nature can penetrate what we're doing. ไม่มีพลังงานลบใดๆเข้ามาขัดขวางพวกเรา Not through the satellite system, not through satellite links or in any other way. ไม่มีพลังงานใดๆที่ส่งมาจากจานดาวเทียมใดๆหรือไม่มีพลังงานใดๆเข้ามาขัดขวางเราได้เลย This comes from beyond Earth. พลังงานนี้ส่งตรงมานอกโลก So when you're up there visualizing looking down at your body, that's just daydreaming. Everybody knows how to do that.
พี่ปราจินตนาการว่าลอยอยู่ที่นั่นนะคะแล้วมองกลับมายังร่างกายของเราเหมือนกับเวลาที่เราฝันกลางวันซึ่งเราทุกคนบนโลกทำกันเป็น When people put their body to sleep at night, they identify with it so strongly because of fear. They don't usually know how to bring back where they're going when they leave the body to the body when they wake it up in the morning. คนบนโลกเวลาที่เราหลับกันไปนะคะแล้วออกนอกร่างกายเป็นเพราะว่าเรามีความกลัวกันอย่างมากเราจึงไม่สามารถนำประสบการณ์ในสิ่งที่เราไปเห็นหรือมีประสบการณ์กลับมายังร่างกายได้ And as long as we don't do that, we won't remember. The body, the physical consciousness will not know what it is you were doing when you're out of it traveling. ถ้าเรายังไม่รู้นะคะเราก็จะยังไม่รู้อีกต่อไปว่าเราไปมีประสบการณ์เวลาที่เราหลับอย่างไรทำอะไรบ้าง So you see, we are doing now what we should be doing. สิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้นะคะเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะต้องกระทำมาตั้งนานแล้ว You leave your body every night anyway. And if you're not aware of it, don't feel alone. Most people on earth aren't either. พี่ปานเองก็ทิ้งร่างกายไว้ทุกคืนนะคะแต่ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะคนบนโลกก็เป็นแบบเดียวกันกับเราทุกคน This couple beside you point upward, and you find yourself in space, standing in a circle of a few beings around Ambassador Turellian. The Earth, with its polarized caps, is in the distance behind you. The moon, that does not turn on its axis, covered with meteor craters, and the sun and all the stars are around us. ทั้งคู่ที่ยืนอยู่หลังพี่ปานชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะแล้วทันใดนั้นพี่ปานก็ไปยืนอยู่ในวงล้อมรอบโทรเลียนโดยมีมาสเตอร์บีอิงจำนวนหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะเห็นโลกพี่ปานจะเห็นโลกอยู่ด้านหลังพี่ปานซึ่งมีขั้วน้ำแข็งนะคะแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองคู่จรรอบโลก Out here, you see this energy all around us does not appear black to you, the Atma, or the physical looking form you have here, which can see and smell and taste and see everything objectively. It's important that you can do this. วันนี้ในอวกาศนะคะพี่ปานเองที่เป็นตัวตนที่แท้จริงเห็นอวกาศที่ไม่ได้ที่เราเคยคิดว่ามันเป็นความดำมืดแต่ว่าอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถเห็นได้ทุกอย่างและร่างกายทางพลังงานของพี่ปานเองสามารถเห็นได้ทุกอย่างและรู้สึกสัมผัสได้กลิ่นเหมือนกับร่างกายของเราที่โลก Chantil and Tonaltil are keeping, it's very easy for them, they're keeping your primary implant, the subconscious primary implant, turned off for the journey. ในการออกเจอร์นี่นี้นะคะชอนทิลโทนูทิลช่วยพี่ปานปิดตัว primary implant ให้ This gives you the ability to see yourself in this perfect 36-year-old perfect woman form that you're showing to others. You can see me out there standing opposite Turellian, away from Earth. Perry's a little bit to the left. You're to my right. Master Opelum is further to your right. Master Oromu is towards the Earth. ซึ่งการที่เขาช่วยปิดตัว implant ทำให้พี่ปานสามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ชัดเจนเห็นร่างกายทางพลังงานของพี่ปานได้ชัดเจนแล้วก็จะเห็นว่าสกอตอยู่ไปทางขวาหน่อยนะคะแล้วก็จะเห็นมาสเตอร์โอพารามาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโลกแล้วก็มาสเตอร์รัมอยู่ทางฝั่งเดียวกับโลก Perry is standing between me and Ramu. แฮร์รี่ยืนอยู่ระหว่างสกอตกับมาสเตอร์รามู Chantil and Tonaltil are standing right beside you. ชอนทิลโทนาทิลยืนอยู่ข้างๆพี่ปาน Above you are three spherical beings. This is who you really are. เหนือพี่ปานขึ้นไปนะคะก็จะมีแอตมาสามแอตมานะคะ The ลอยอยู่ same ใน is ร่างกาย the same as hovering above the form of Perry and above me. แล้วก็แอตมาก็ลอยอยู่เหนือร่างกายของแพรรี่ก็ลอยเหนือร่างกายของพี่เลือดของสกอตด้วยเช่นกัน There's a master teacher called Jan Tall standing further to the right on the opposite side of Turellian. มาสเตอร์ยอนทอนนะคะยืนอยู่ด้านฝั่งขวาของมาสเตอร์ทอร์เรียน He's 6 feet tall, dark brown skin, green eyes, short hair, 3 million years old Galactic Alliance master teacher, and he teaches at the Hue Expansionary Academy above the void. ผมสั้นผิวเป็นสีน้ำตาลเข้มดวงตาสีเขียวนะคะอายุประมาณ3 ล้านปีเขาเรียกเป็นอาจารย์ของพันธมิตรกาแล็กซี่ด้วยนะคะแล้วก็สอนที่ Hue Expansionary Academy
Ambassador Trellian is showing us 18-foot tall body because the Say-Rays human race, which was many billions of years old, immortalized their physical forms over 1 billion Earth years ago. Ambassador Tolerance สูง 18 ฟุตนะคะแล้วก็เก็บร่างกายเนื้อเนี่ยทำให้เป็นอมตะนะคะเมื่อหลายพันล้านปีก่อน It's important to know this because they did this in a very special way. ในการที่ทำร่างกายให้เป็นอมตะนี้นะคะก็คือทำในเป็นวิธีพิเศษ They have had 12-stranded DNA, we have 2. ทอร์เรียนมี DNA 12 สายส่วนพวกเรามี 2 สาย And most other human worlds in the galaxy from binary and trinary suns have 4. ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะดาวโลกอื่นๆซึ่งมีระบบดวงอาทิตย์2 หรือ 3 ดวงพวกเขาจะมี DNA 4 สาย Planets encircling such suns do not have polar ice caps. ดวงดาวโลกที่หมุนรอบระบบดวงอาทิตย์ดังกล่าวพวกเขาจะไม่มีขั้วน้ำแข็ง This is the effect of the triple suns have on planetary systems and on the physical bodies of people that live on them. และระบบดวงอาทิตย์3 ดวงก็จะมีผลกับของดวงดาวนั้นทำให้ไม่มีขั้วน้ำแข็งแล้วก็มีผลต่อ DNA ของคนที่อยู่บนดาวโลกนั้น We're most not supposed to have 2-stranded DNA. That was something that was done in galactic history to people before they were put on Earth. จริงๆแล้วเราไม่ใช่ว่าจะต้องเราไม่ควรจะมี DNA 2 สายนะคะแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราบางอย่างที่ทำให้เรามาเกิดบนโลกโดยที่เราจำอะไรไม่ได้ Some of the genomes, a billion of them have been mapped out with supercomputers on Earth. The genomes are switches for every aspect of your physical body. จีโนมเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเขาเรียกว่ามันมีเหมือนกับเป็นระบบคอมพิวเตอร์เลยนะคะซึ่งมีเขาเรียกว่าเหมือนกับมีสวิตช์เปิดปิดจีโนมได้ Out here in space, you realize that Mastropelum, who's to my right, opposite Earth, with his pale blue skin, jet black hair, emerald green eyes, slightly pointed ears, comes from a planet called Oceania. They have one of the most advanced crystal-based sciences in the universe. มาสเตอร์โอเพลัมอยู่ด้านฝั่งขวาของสกอตนะคะมีผิวออกเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะดวงตาสีเขียวแล้วก็มาจากดาวโอเชียนาซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความวิวัฒน์ความสามารถมากๆในเรื่องของคริสตัล Do you remember that I said there are several locations where we can go to sit in a white chair to go through this primary implant review? จำได้ใช่ไหมคะว่าสกอตบอกว่ามีเก้าอี้หนังสีขาวอยู่ในบางที่บางโลเคชันนะคะซึ่งสามารถจะไปนั่งรีวิวตัว primary implant ได้ Facilities like this are on some of the larger cylindrical Emerald Star Galactic Alliance cruisers. อย่างเก้าอี้หนังสีขาวนี้นะคะก็จะมีอยู่ที่เราเรียกว่ายานแม่นะคะที่Emerald Star Cruiser อยู่ที่ดาวเสาร์ They are on planet Zetronomy 1 near the galactic core, the headquarter worlds of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะอยู่ที่ดาวเซตรอนมี1ซึ่งอยู่ใกล้กับแกนกลางกาแล็กซี่ของเราซึ่งเป็นที่พันธมิตรดวงดาวเสรีระหว่างมิติแห่งกาแล็กซี่อยู่ที่นั่นศูนย์กลางอยู่ที่นั่น One is in a long hallway at the end of it under a dome in Satnam's palatial estate, crystalline-like estate, at the base of a snow-covered blue mountain range in the Atma Plain above the void. อีกที่หนึ่งนะคะก็คืออยู่ด้านหลังเขาเรียกว่าเป็นเหมือนวังของซัตนามที่ผ่านประตูหรือว่าประตูทางเดินเข้าไปที่อยู่ตรงฐานของภูเขาเชิงเขาของดินแดนของซัตนามที่ Upper Worlds. Above Satnam's realm in the Hue Expansion Ray Academy, it was created in a special parallel dimension between the top of the 5th and the 6th realm. อีกที่หนึ่งนะคะก็คือถูกสร้างขึ้นมาเป็นดินแดนพิเศษก็คืออยู่เหนือดินแดนของซัตนามที่มิติที่5แล้วก็อยู่ใต้มิติที่เราเรียกว่ามิติที่6 In general, primary implant reviews and all that are not done occasionally in Satnam's realm. They're not done in the Hue Expansion Ray Academy because we can't bring any negative nature with us, even into the void. มีบางครั้งน้อยครั้งนะคะที่จะมีการพาไปรีวิวตัว primary implant ที่ดินแดนของซัตนามแต่ว่ายังไม่มีที่ Hue Expansion Ray Academy เพราะการที่จะขึ้นไปเหนือดินแดนของความว่างนั้นได้จะต้องไม่มีพลังงานลบใดๆ Fellow human beings not from Earth who do not have subconscious minds and were never implanted will keep yours turned off so you can go to such places.
พื่อนมนุษย์ต่างดาวนะคะซึ่งพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวใดๆเนี่ยนะคะพวกเขาจะพาไปที่นั่นได้ก็โดยการปิดตัวพลามารีนค่ะให้กับพวกเรา And we can bring back the higher intelligence and higher IQ and higher capability when we come back to our bodies on Earth. เราสามารถจะนำความสามารถปัญญาความฉลาดและการรู้ของพวกเราเนี่ยกลับมายังร่างกายบนโลกของเราได้ For now, these primary implant review journeys we've begun are taking place on the Emerald Star Cruiser. Stationed in the ice rings are a mile and a half thick chunks of frozen water that make up the rings that circle the gas giant planet Saturn in our solar system. แต่ตอนนี้นะคะการที่เราจะไปรีวิวตัว primary implant จะเกิดขึ้นบนยาน Emerald Star Cruiser ซึ่งมีความยาวขนาด1 ไมล์อยู่ในวงแหวนของดาวเสาร์ซึ่งมีความหนาประมาณ1 ไมล์ครึ่ง Eta and Din are Dren, silica-based creatures from Opellum's planet Oceania. They're hovering above Master Tyrrellian. เอทาแอนเดนนะคะเป็นเดรนที่มาจากดาวโอเชียนาเป็นที่ที่ Master o p e l l u m อยู่ที่นั่น About 3 อยู่ feet ลอย long. Go ahead. เอ่อลอยอยู่เหนือลอยอยู่เหนือทอร์เรียนนะคะยาวประทั่วความยาวประมาณ3 ฟุต They're 3 feet long from the tip of their cute snouts to the tip of their tail. They have an individual big toe and little toes like humans, and individual thumb and fingers like a human, but they look more kind of like a salamander, but not really like that either. They're not a lizard. เอ็กท่าเอ็ดเดนตั้งแต่ปลายจมูกอันน่ารักนะคะถึงปลายหางก็คือมีความยาว3 ฟุตนะคะนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยลักษณะเหมือนคนนะคะทีนี้เขาลักษณะคล้ายๆเป็นซาลาแมนเดอร์แต่ว่าก็ไม่ใช่นะคะเป็นอะไรที่แบบแตกต่างออกไป They are silica based. That means their molecular DNA is made up of silica as a base instead of carbon like humans. ส่วนประกอบของร่างกายเขาเป็นซิลิก้าเบสนะคะไม่ได้เป็นคาร์บอนเบสเหมือนกับคนบนโลก The bodies they're showing you actually exist on planet Oceania. The ones they're showing you here are just like the ones we're showing them, made of pure energy from the atma. Spherical atmas are hovering above both these Eta and Din. ร่างกายที่แท้จริงของเอธาเรียนอยู่ที่ดาวโอเชียนาร่างกายที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเป็นร่างกายที่โปรเจกต์ออกมาจากแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเขา High above them, standing in space, is a physical looking form of Satnam. เหนือพวกเขาขึ้นไปนะคะเราจะเห็นร่างกายที่เป็นเหมือนกายภาพก็คือสัตนาม Above him is an hourglass-shaped golden white light energy vortex spinning clockwise slowly as a blue-green light around it, and it's a doorway connecting the physical space by Earth all the way up to the source itself. It passes through the void, passes through Satnam's realm, passes through the U Expansion Ray Academy, passes through Agam Purusha's realm, and goes right into the source or prime creator itself. เหนือสักน้ำขึ้นไปเราจะเห็นวอร์เท็กซ์นะคะเป็นพลังงานเหมือนนาฬิกาทรายแสงสีขาวทองที่เคลื่อนที่หมุนอย่างช้าๆด้านนอกก็จะเป็นเราเรียกว่าพลังงานสีน้ำเงินเขียวซึ่งวอร์เท็กซ์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเชื่อมต่อตรงเป็นพลังงานที่ส่งผ่านโลกของมิติที่ข้างล่างนี้นะคะlower world ทั้งหมดแล้วก็ผ่านยังดินแดนที่เราเรียกว่าเหนือความว่างผ่านดินแดนของซัดนามผ่านดินแดนของ Hill Expansion Ray Academy แล้วก็เชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้างGoes through Agam Purusha and into the source or prime creator itself. แล้วก็เชื่อมต่อเชื่อมไปที่อากรรมพรุชาแล้วก็เชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้าง What's happening here is a higher form of the hue. You can look at Ambassador Tyrrellian. He's got his closed fist with his 2 thumbs up. There's a little sphere of whiter, brighter golden white light around him. It's creating kind of an oval, transparent energy field around us that's brighter than the golden white light of the hue in the physical space. สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะคะคือพลังความถี่ที่ความถี่สูงเนี่ยกำลังถูกส่งผ่านลงมาในวอร์เท็กซ์นี้ผ่านมายังนิ้วโป้งของทอร์เรียนนะคะที่ชูนิ้วขึ้นมาทั้งสองและพลังงานนี้ก็ล้อมพวกเราเป็นวงรีแสงสีขาวทองแล้วก็มีความสว่างมากกว่าพลังงานของฮิวที่อยู่รอบนอก So we're actually getting a connection directly to source here. It's aware of who you are. It's aware of who I am in Perry. It's aware of the master teachers that are here. That's why Satnam is doing what he's doing now.
และพลังงานนี้นะคะได้เชื่อมต่อตรงกับพี่ปาดแล้วก็ทำให้พระผู้สร้างได้รู้จักเราทุกคนในที่นี้ได้รู้จักแพรรี่รู้จักสกอตรู้จักมาสเตอร์บีอิงอื่นๆและนี่คือเหตุผลว่าทำไมซัดนามจึงทำแบบนี้ It's important to know and meet and respect these beings because they're already respecting you. ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะอยากจะให้เราได้เข้าใจแล้วก็ได้แสดงความเคารพกับ being ต่างๆรวมถึงสกอตด้วยนะคะเพราะทุกคนก็ให้ความเคารพพี่ปาง The source itself, Agam Purusha and Trellian and Satnam, do not and will not tolerate us worshiping them. พระผู้สร้างอากรรมปรูชาซัดนามหรือทอร์เรียนนะคะทุกคนเขาไม่ได้ร้องขอให้พวกเรากราบไหว้บูชา That is not the true way. และไม่ใช่เป็นหนทางที่แท้จริง We are meant to go back to the source, know it and respect it, but not worship it. เราควรจะกลับไปหาพระผู้สร้างนะคะด้วยการรู้ไม่ได้กลับไปแบบกราบไหว้บูชา Only tyrants require that people worship them. เฉพาะไทแรนเท่านั้นนะคะที่ต้องการให้คนได้มีการกราบไหว้บูชา So reflect on this. นี่คือเป็นผลสะท้อนที่เราจะมองเห็นได้ The actual source does not require this and never requested it. พระผู้สร้างไม่เคยต้องการให้เป็นแบบนั้นและไม่เคยขอให้เป็นแบบนั้น What is required of us is that we come to meet and awaken and know the life in the multidimensional creation. แต่ต้องการให้พวกเรานะคะได้รู้จักชีวิตทุกชีวิตนะคะในการสร้างสรรค์ในทุกมิติ A permanent form of enlightenment has everything to do with respecting all life in creation. This is required. การตื่นรู้นั้นเกี่ยวข้องกับการเคารพทุกชีวิตนะคะในทุกมิติ No one's going to wake up until they're ready to do this. ยังไม่มีใครจะตื่นขึ้นมานะคะจนกว่าพวกเขาจะพร้อมที่จะรับรู้เรื่องนี้ So this energy field that surrounds us like the hull of a spaceship. Remember, the man and woman standing beside you have Galactic Alliance uniforms on. They are from the Emerald Star Cruiser in the ice rings of the planet Saturn where we are going now. ตอนนี้พวกเราอยู่ในพลังงานที่มีการกลุ่มพวกเราเป็นแสงสีขาวทองแล้วคู่ที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ปานนะคะเป็นคู่ที่พวกเขามาจากยานแม่ที่อยู่ที่วงแหวนดาวเสาร์ You look up and see Satnam and he waves a hand. And Trillian, the energy around his thumb and fist brightens, and this golden white transparent sphere, like the hull of a spaceship, suddenly blurs into the distance between Mars and Jupiter and comes to stop a moment later, looking down on the ice rings that circle the planet Saturn. ท่านนามโบกมือนะคะแล้วทันใดนั้นแสงที่อยู่ส่งผ่านมายังนิ้วโป้งของทอร์เรียนก็สว่างขึ้น แล้วหลังจากนั้นแสงนี้มันก็เบลอลงไปนะคะสว่างลดลง แล้วเราก็ไปลอยอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสแล้วเราก็ไปลอยอยู่เหนือดาวเสาร์และหยุดอยู่สักครู่อยู่ตรงนั้น The actual shape of this cylindrical ship is on the front cover of the Sayres Agenda book. ยานแม่ที่อยู่ที่ในวงแหวนดาวเสาร์นะคะเราสามารถจะดูได้ที่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway It is a mile long, has a bridge control window on one end and the identical one on the other end. เราเรียกว่ามีห้องควบคุมนะคะก็คือมีหน้าต่างที่สามารถมองไปข้างนอกอยู่ตรงปลายทั้งสองด้าน Has a blue anti-gravitic light surrounding the hall, very thin. มีเขาเรียกว่าแสงพลังงานต้านแรงโน้มถ่วงสีน้ำเงินบางๆนะคะอยู่รอบๆตัวยาน Scout ships are about 30 foot in diameter with 3 semi-spheric, half-sphere shaped pods on the bottom hull. Enter the midsection of this ship by raising their molecular time rate. They actually pass through the metallic hull. There are no open launch bay doors on this kind of spaceship. ยานลาดตระเวนที่มีขนาด30ฟุตซึ่งมีลูกครึ่งทรงกลมอยู่ใต้ยานทั้ง3ยานทั้งมีอยู่3อันนะคะอยู่ใต้ยานเนี่ยพวกเขาเดินทางโดยการปรับเพิ่มเราเรียกว่าพลังงานความถี่ให้โมเลกุลให้สูงขึ้นนะคะเพื่อเข้าไปช่วงตรงกลางของยานโดยที่ยานลำนี้ไม่จำเป็นต้องมีเหมือนกับเป็นประตูเปิดปิด Like the front cover of the Sayres Agenda book, you can see that this ship is hovering stationary for now permanently below the upper layer of ice about a mile and a half thick that circle the planet Saturn. ซึ่งยานแม่เราสามารถจะดูได้จากปกหนังสือ The Series Agenda นะคะลอยอยู่ด้านใต้ด้านล่างของ
อะไรวงแหวนน้ำแข็งที่มีขนาดหนาเนี่ยนะคะลอยอยู่ด้านข้างล่างนั้น You look at the central meridian, central equator of this ship's hull, and you see these 6 foot wide, horizontal, oval, convex viewport windows that line the entire circumference of the ship. ตรงกลางของตัวยานแม่เนี่ยนะคะตรงกลางตัวยานและตรงกลางจะมีหน้าต่างที่เป็นแบบนูนออกมาเนี่ยเป็นหน้าต่างวงรีนะคะคือเรียงเป็นแถวไปตลอดทั้งตัวยาน The group of us around Turelian Satnam is still up in space, high above us, are moving through the ice rings, and we come to stop right in front of the central section of the hull of this ship. เราตอนนี้ยังกลุ่มของพวกเรายังลอยอยู่เหนือดาวเสาร์นะคะแล้วพวกเราทุกคนก็ลอยต่ำลงมาอย่างตัวตรงกลางของตัวยาน Remember, Shantiel and Tonaltiel are Galactic Alliance personnel aboard this ship. We're going to meet their bodies in a moment. อย่าลืมว่าชอนทิลกับโทโนทิลเขาก็อยู่บนยานนี้นะคะเรากำลังจะไปเจอร่างกายที่เป็นกายเนื้อของพวกเขาบนยานลำนี้ And we find ourselves moving, we're following a scout ship, and you watch it raise its molecular time rate. It becomes transparent. Then the hull of the ship becomes transparent and oval, and it passes right through it and lowers down to land in a huge hangar bay. เราตามยานที่เป็นยานลาดตระเวนหรือยานลูกเนี่ยเข้าไปนะคะเราจะเห็นว่ายานเนี่ยเขาเพิ่มเขาเรียกว่าโมอัตราเร่งของโมเลกุลเนี่ยให้สูงขึ้นนะคะแล้วยานก็เป็นแบบโปร่งใสแล้วตัวยานแม่เองก็โปร่งใสทำให้ยานลูกเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วก็ลงจอดในลานจอด We're hovering in the air in the middle of this huge hangar bay, looking up at these dome-shaped lights that light the whole place up like bright sunlight. เราเข้าไปในเราเรียกว่าเป็นอาคารเป็นสถานที่ในการจอดยานนะคะแล้วเราก็เห็นแสงไฟที่เป็นโดมเนี่ยนะคะที่เหมือนกับลักษณะโดมเนี่ยทำให้ตัวยานสว่างเห็นได้ชัดเจน Above this dome ceiling in the upper part of the ship is a huge spherical chamber. ด้านบนในตัวยานเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าจะเป็นห้องวงกลมขนาดใหญ่ Below this hangar in the bottom part of the ship is a huge oval chamber with a four-sided golden quartz capped pyramid with transparent energy sides. ซึ่งไอ้ตรงกลางของลำยานเนี่ยมันจะเป็นห้องวงกลมขนาดใหญ่นะคะและด้านล่างที่เป็นครึ่งของวงกลมเราก็จะเห็นเป็นพีระมิดสี่ด้านแล้วก็เป็นสีทองและยอดเป็นควอร์ตอยู่ You can see right through the floor, we all can, and you can see this pyramid. Inside it is a fountain, and there's a statue of Satnam standing in it. There's a white golden light coming down through the top of the statue's head, out his open palms, filling the bowl, and it's pulsing out through the walls of this pyramid. เราสามารถจะมองทะลุพีระมิดไปได้นะคะและในตรงกลางพีระมิดเราจะเห็นเป็นน้ำพุอยู่แล้วก็มีรูปปั้นของสัตว์น้ำแล้วก็มีแสงของพลังงานส่งผ่านศีรษะรูปปั้นของสัตว์น้ำแล้วผ่านมายังมือนะคะแล้วส่งไปที่น้ำตกนั้นน้ำพุนั้นแล้วก็มีพลังงานที่เป็นเหมือนรูปโดนัทส่งกระจายออกมาตามผนังของพีระมิด We find ourselves suddenly on the upper floor, standing on a foot-thick gold quartz floor that's glowing. It's very large, 100 feet across, probably more than that. And there's quartz crystals about a foot long, perfectly formed, pointing down towards what's called a dodecahedron chamber centered in the floor. วันนี้เราไปอยู่บนพื้นควอร์ตนะคะที่เป็นเป็นสีทองนะคะซึ่งห้องเนี่ยห้องทรงกลมขนาดใหญ่มีขนาดประมาณ100 ฟุตประมาณนั้นนะคะแล้วตรงผนังของห้องจะมีควอร์ตเป็นแท่งคริสตัลประมาณ1 ฟุตขนาด1 ฟุตทุกอันอยู่ที่ผนังห้องต่างก็ชี้ไปที่ตรงกลางของห้องซึ่งเป็นรูปคล้ายๆเป็นวงกลม12 หน้า The dodecahedron chamber inside it has all these panels with the dodecahedron sides that you can see through, and you can see a white leather-like chair in the center inside. ในห้องที่เป็น12 หน้านะคะในแต่ละแผงตรงนั้นมันคือมันเป็นห้าเหลี่ยมแล้วมันมาต่อกันเป็น12 หน้าในแต่ละแผงก็เป็นเหมือนจอแล้วตรงกลางห้องนี้จะมีเก้าอี้หนังสีขาว Trellian standing up easily 18 feet tall in this 60-foot high chamber in the middle of the floor. There are other beings here. Chantil and Tonaltial
are still beside you. ในห้องนี้นะคะความสูงของห้องเนี่ยมันอยู่ที่60 ฟุตซึ่งทอร์เรียนสามารถยืนได้สบายๆตรงช่วงของกลางห้องแล้วเราที่นี่นะคะชอนทิลกับโทนูทิลก็ยังยืนอยู่ข้างพี่ปาน They point behind you to a triangular golden-sided hallway, and you can see plush blue carpet on the other end. แล้วก็เขาชี้ไปที่ห้องที่เป็นทางเดินเอ่อเป็นสามเหลี่ยมนะคะตรงนั้นเราจะเห็นห้องที่เป็นเหมือนกับมีพรมสีน้ำเงินอยู่ Suddenly you look down and you're wiggling your toes in this plush energy-charged carpet. ทันใดนั้นเองพี่ปานก็ไปยืนอยู่บนในห้องที่มีพรมเป็นสีน้ำเงินที่ชาร์จพลังงานอยู่ There's a couple sitting in egg-shaped white chairs with blue cushions in front of an oval blue glass-top table. มีคู่ที่นั่งอยู่บนโต๊ะที่เป็นโต๊ะกระจกนะคะนั่งอยู่บนเก้าอี้ทรงรูปไข่ Chantil and Tonaltil appear just like them standing beside you. And then they open their eyes and the forms beside you disappear. And Chantil and Tonaltil get up from these chairs and come over and greet you and stand beside you. ชอนทิลโทนูทิลร่างกายเนื้อของเขานะคะลืมตาขึ้นแล้วร่างกายทางพลังงานที่อยู่ข้างพี่ปานก็หายไปทั้งคู่ยืนขึ้นนะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาทักทายพี่ปานแล้วมายืนอยู่ข้างๆพี่ปาน So this is their actual physical body, and they're escorting you, and you're walking with them, but yours is a pure energy body. It's not a physical body. And they're walking you back through that triangular opening. You step onto the golden quartz floor, and they're bringing you up towards a semicircular crystalline control console in front of the dodecahedron chamber. พวกเขาตอนนี้ใช้กายเนื้อของพวกเขานะคะนำร่างกายทางพลังงานของพี่ปานกลับไปที่ฮอลล์เวย์ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปยืนบนพื้นควอร์ตสีทองแบบหนาเนี่ยนะคะแล้วพาไปที่คอนโซลก็คือแผงควบคุมที่อยู่ตรงหน้าห้อง12 หน้า A dodecahedron is something is a geometric form you can look up online later and see what it's shaped like. ห้องของ12 หน้าเนี่ยพี่ปานสามารถจะไปหาได้จากออนไลน์นะคะว่าลักษณะมันเป็นแบบไหน To the left of this dodecahedron chamber is a quartz-like staircase going down behind it. You can see that it comes up behind this white chair inside the chamber. ทางด้านซ้ายของห้อง12 หน้าเนี่ยนะคะจะมีบันไดควอร์ตลงไปด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปด้านหลังของเก้าอี้หนังสีขาว When they're walking you towards those stairs, you look over this semicircular faceted crystal control console, and there's a young man and woman with Galactic Alliance uniforms on who are going to be operating these controls. แล้วเขาก็นำพี่ปานลงบันไดควอร์ตนี้ลงไปนะคะแล้วก็ที่แผงคอนโซลเนี่ยพี่ปานจะเห็นเป็นปุ่มคริสตัลนะคะเป็นรูปเครื่องวงกลมบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะเห็นเจ้าหน้าที่เทคนิเชียนเขายืนอยู่ตรงนั้นก็จะทำหน้าที่ในการทำหน้าที่ตรงนี้ You're walking down this quartz crystal staircase that curves gradually around like a circular staircase, and then it comes back up behind this chair, and you find yourself standing up behind the chair with Chantil and Tonaltil standing beside you. พี่ปานก็คือเดินลงบันไดขวดนี่ลงมาคือบันไดนี่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นวงกลมทรงกลมนะคะแล้วก็ตามชอนจิลโทนก็ทิลขึ้นไปแล้วพี่ปานก็ไปขึ้นไปแล้วก็ไปยืนอยู่หลังเก้าอี้สีขาว You realize that this pyramid in the floor below us is a direct connection to source, something that manifested on Galactic Alliance spacecraft, the big ones, that they didn't build there. แล้วพีระมิดที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะเป็นพีระมิดที่เชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้างแล้วก็ถูกแมนิเฟสให้ปรากฏขึ้นที่นี่กาแล็กติกเขาไม่ได้สร้างขึ้นมา They work with master teachers all the time. ซึ่งพีระมิดนี้นะคะก็คือได้มีการทำงานร่วมกับ Master Teacher ตลอดเวลา The technology of the Galactic Alliance and other races know how to work with that omnipresent living power. If they didn't, they couldn't get around the universe far beyond any speed of light. มีอิงต่างๆนะคะเขารู้วิธีการทำงานร่วมกับพลังงานของพระผู้สร้างถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเขาไม่สามารถที่จะเดินทางไปอย่างไกลๆในจักรวาลได้ Remember, this is stuff that's being awakened in you now, but you used to know it. เรื่องสิ่งนี้นะคะกำลังปลุกพี่ปานให้ตื่นขึ้นให้ได้รู้อีกครั้งหนึ่งซึ่งพี่ปานเคยรู้มาแล้ว And then they escort you around the chair and you sit down in it. Remember, you are a spherical being hovering above this body form.
There are spherical atmas hovering above the true physical forms of Shantial and Tonaltial, too. ตอนนี้นะคะเขาให้พี่ปานเดินอ้อมเก้าอี้เพื่อไปนั่งบนเก้าอี้โดยเป็นร่างกายทางพลังงานของพี่ปานนะคะที่นั่งบนเก้าอี้ซึ่งคนที่พี่ปานพาพี่ปานไปนั่งก็คือชอนจิวโทโนทิวซึ่งเป็นร่างกายที่แท้จริงของเขาพาพี่ปานไป I'm standing beside them behind the chair, just as a kind of guide and protector. แล้วสกอตเองนะคะตอนนี้ก็คือยืนอยู่ด้านหลังชอนทิวโทโนทิวซึ่งยืนอยู่ด้านหลังเก้าอี้เพื่อคอยสังเกตการณ์และคอยช่วยเหลือ This form, this pure energy that looks human with a uniform on, it happens to be a Galactic Alliance uniform on you, is the chair is forming around you and it feels very warm and cooling. The energy coming up through the chair is very soothing. ซึ่งพี่ปานเองก็สวมใส่เหมือนเป็นชุดกาแล็กติกนะคะพี่ปานนั่งบนเก้าอี้ที่มันเป็นพลังงานที่อบอุ่นนะคะปกคลุมรอบๆร่างกายพี่ปาน You can hear a high humming sound in the room and the high note of a flute. That's coming all the way from the Atma plane above the void. พี่ปานจะได้ยินเสียงฮัมรอบๆพี่ปานเสียงต่ำๆนะคะเป็นเหมือนเสียงขลุ่ยที่มาจากดินแดนที่อยู่ Upper World ลงมาโดยตรง Trillian is outside. You can see right through this multi-sided window. You can see everybody out there, the technicians behind the control console, and they ask you if you're ready. พอเรายืนอยู่ด้านนอกห้อง12หน้านี้นะคะซึ่งใน12หน้ามันเป็นคือห้าเหลี่ยมรวมต่อกันนะคะแล้วก็เห็นเทคนิชเชียนยืนที่คอนโซลเขาถามพี่ปานมองเห็นได้ทุกคนเจ้าหน้าที่เทคนิชเชียนถามว่าพี่ปานพร้อมหรือยัง They do not remove the primary implant here. They get you to see what's in it so that it becomes a memory and no longer can affect you if you choose to control it. พวกเขาไม่ได้ remove ไม่ได้เอาตัว primary implant ออกนะคะแต่ว่าให้พี่ปานเข้าไปดูเพื่อจะให้มันเป็นเพียงความทรงจำและพี่ปานก็จะเลือกที่จะเลือกไม่ให้มันมีผลกระทบกับพี่ปานได้ The screens in front of you, these windows, turn opaque. You can see the technicians have just touched a pyramid control and a kind of a green domed control and a blue dome control. ไอ้หน้าจอที่เป็นรูปหน้าจอของห้อง12ด้านเนี่ยนะคะมันก็คือจะเริ่มเปลี่ยนไปตอนแรกมันเป็นแบบใสนะคะตอนนี้มันก็จะเอาแบบอะไรมันจะกลายเป็นจอภาพนะคะเจ้าหน้าที่เขากดปุ่มที่เป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินจากตัวคอนโซลด้านนอก Through the upper windows of this dodecahedron chamber, you can see these quartz crystals that line the entire sphere inside. You can see they also line the sphere below the gold quartz deck, and they are pointing this energy right into the chair in an oval, beautiful golden white light that surrounds you. ไอ้ตัวควอร์ตที่อยู่ที่ผนังห้องทั้งหมดเนี่ยนะคะคือเขามีการเรียงกันทั้งหมดแล้วปลายมันจะชี้มาตรงที่ห้อง12หน้าเนี่ยมันส่งแสงออกมาเป็นแสงทุกอันพุ่งมาที่ไอ้ห้อง12หน้าเนี่ยเป็นแสงสีทอง Then all the windows that you thought were windows are like LCD computer screens, but they're projected screens so you can see what's about to take place. แล้วไอ้แผงเหลี่ยมต่างๆเนี่ยนะคะของห้องเนี้ยมันเริ่มเปลี่ยนไปเป็น LCD เพื่อให้พี่เหมือนกับเป็นจอทีวีให้พี่ปานได้เห็นภาพ And then the screens begin to form the image of a world. แล้วจอนี้ก็เริ่มเห็นเป็นภาพของดาว It's a beautiful world with no polar ice caps. เป็นดาวที่สวยงามไม่มีขั้วน้ำแข็ง It has two suns in the distance. One's bigger, one blue, one yellow. The yellow one's smaller. And you realize this planet and its two moons the size of Earth orbit this binary sun system. ดาวดวงนี้มีระบบดวงอาทิตย์2 ดวงใหญ่กว่าสีน้ำเงินดวงเล็กกว่าสีเหลืองนะคะแล้วก็มีดวงจันทร์2 ดวงโคจรรอบดาวดวงนี้ It's a beautiful blue atmosphere. The oceans are green and glowing because all normal worlds have a charge of the hue. Water on normal planets glows. บรรยากาศของรอบดวงดาวนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็น้ำทะเลในมหาสมุทรเป็นสีเขียวดาวโลกปกตินะคะน้ำต่างๆจะได้รับการชาร์จพลังงานของฮิวเนี่ยมันก็จะมีแสงสว่าง Then you find yourself walking along a river stream. It has a kind of a green blue color to it. It's flowing along these blue rocks
and it's going out to an ocean, and the ocean is green, glowing. พี่ปาดกำลังเดินอยู่ข้างๆแม่น้ำอะนะคะซึ่งน้ำเนี่ยเป็นน้ำสีน้ำเงินเขียวเนี่ยไหลผ่านพวกก้อนหินต่างๆนะคะแล้วก็ออกไปยังทะเลที่เป็นสีเขียว Can you describe what you're seeing around you? พี่ปานบรรยายได้ไหมคะว่าเห็นอะไรรอบๆพี่ปานบ้าง Try to describe it with your eyes closed. ให้หลับตานะคะแล้วก็พยายามบรรยาย ก็เห็นน้ำสีเขียวอะค่ะกว้าง she ใหญ่ see she see like water or maybe the river the stream like a big one like a big stream What are the trees like on each side of that stream? ต้นไม้แต่ละข้างของลำธารนี่เป็นยังไงบ้างคะลองบรรยายได้ไหม ต้นไม้ก็ไม่สูงมากค่ะ the tree is not very tall But you'll notice that you can see energy moving up and down the trunks. This is a much more evolved planet than Earth. พี่ปานก็จะเห็นว่าในลำต้นของต้นไม้ต่างๆเหล่านี้นะคะมีพลังงานเคลื่อนไหวส่งผ่านขึ้นลงนะคะซึ่งเป็นดวงดาวที่วิวัฒน์กว่าดาวโลกของเรา There is an energy doorway behind you. It's a kind of four-sided, it's like a pyramid, but the front side is like a blue energy field. And this มัน is จะมี go ahead. มันจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรประตูมิติที่เป็นรูปลักษณะคล้ายๆกับพีระมิดนะคะ แต่ด้านหน้าของมันจะเป็นเหมือนออกเป็นพลังงานจะเป็นสีน้ำเงิน This is a teleportation portal. เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าโพร์ทัลในการเคลื่อนในการส่งผ่านเดินทาง You walk through it to get to this planet, one of your favorite worlds to visit, alone by yourself, to meditate. พี่ปานผ่านมาทางโพร์ทัลนี้นะคะมายังดาวดวงนี้เป็นที่ที่พี่ปานชอบแล้วก็มาคนเดียวเพื่อมาเหมือนกับนั่งสมาธิ There is an oval blue-green lake off to the left. It's maybe 10 miles across maybe. It's very calm, has a little blue stone sandy beach around it, and you're going over and sitting down in the sand. คือด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับทะเลสาบสีน้ำเงินเขียวนะคะแล้วก็มันมีทรายด้วยนะคะสีเขียวแล้วก็มีก้อนหินมีก้อนหินซึ่งพี่ปานก็จะไปนั่งทำสมาธิ Just as you're still standing, before you sit down, you look around you to appreciate the beautiful clean air, all the two planets you can see in the daytime out in beyond the Earth, this planet, orbiting the planet, and the twin suns. พี่ปานยังยืนอยู่นะคะแล้วก็มองไปบรรยากาศรอบๆดวงดาวซึ่งเป็นอากาศที่บริสุทธิ์เห็นดวงจันทร์นะคะเป็นตอนกลางวันยังทำให้เห็นดวงจันทร์ยังเห็นดวงจันทร์แล้วก็สองดวงแล้วก็ดวงอาทิตย์สองดวง Your body is about 8 feet tall. ร่างกายสูง8 ฟุต You have a kind of a yellow, very beautiful moonstone yellow type of opal-like skin. ผิวเป็นสีเหลืองพระจันทร์นะคะ You better be about 36 years old here. อายุน่าจะประมาณ36 ปี You have slightly pointed ears, a little bit longer earlobes below them than an Earth human. แล้วก็หูแหลมนิดนึงหูแหลมนิดเล็กน้อยนะคะแล้วก็เขาเรียกติ่งหูก็คือว่าก็คือจะกลมๆยาวๆหน่อยนะคะ You have almost pure white, not like white hair on people that are old, pure white hair to your shoulders. คือผมมันเป็นสีขาวบริสุทธิ์แต่ไม่ได้เป็นผมงอกเหมือนคนบนโลกนะคะยาวแบบYour face has thinner cheekbones. You have a longer neck, a little bit longer fingers and hands than an Earth human because you're 8 feet tall. เพราะพี่ปานสูง8 ฟุตนะคะแล้วก็มีเขาเรียกโหนกแก้วสูงขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็คอยาวนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยยาวกว่าคนบนโลกทั่วไป There are a group of small bushes in a circle to your right and another one behind you. And then you sit down to go into like a contemplation. มีพุ่มไม้นะอยู่ทางด้านขวามือของพี่ปานแล้วก็อยู่ด้านหลังของพี่ปานและพี่ปานก็ไปนั่งเพื่อจะทำสมาธิ
And you hear a noise from the bushes and you look behind you. Describe what you see sneaking out of the bushes toward you. พี่ปานได้ยินเสียงจากหลังพุ่มไม้นะคะให้พี่ปานหันไปมองแล้วก็ให้บรรยายว่าเห็นอะไรบ้าง Remember, you have the courage. You're in a safe place. You're in a white chair. You're being protected. This is something that happened to you long before you found yourself on Earth with no memory. ตอนนี้พี่ปานอยู่ในสิ่งแวดล้อมบรรยากาศที่ปลอดภัยนะคะไม่มีอะไรทำพี่ปานได้นะคะขอให้เข้าใจว่านี่คือเป็นเหตุการณ์ที่พี่ปานก่อนที่จะมาเกิดบนโลกนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้พี่ปานบรรยายได้เลยค่ะ ลักษณะคล้ายๆเป็นเสือ She sees like tiger-like. Tiger-like. Yeah. And what are they doing? Are they approaching you? พวกเขาทำอะไรคะเข้ามาหาพี่ปานไหม เข้ามา Yeah, approaching her. There are two of them, right? มีสองคนใช่ไหมคะ ค่ะ And then they stand up. Now, tigers you would not be afraid of. These are not earth tigers. So you're not afraid. And you walk towards them to greet them. And as they stand up, they're using an energy field to mask their true appearance. But they want to terrorize you. So when you stand up and you go over to greet them, they change their form to what they really are. Now what do you see? คือถ้าเป็นเสือน่ะถ้าเป็นเสือเหมือนทางโลกเราพี่ปานก็ไม่กลัวนะคะพี่ปานก็เลยยืนขึ้นเพื่อที่จะไปทักพวกเขาแต่พอพี่ปานเข้าไปทักพวกเขาสองที่เป็นเสือสองตัวสองคนเนี่ยก็เลยเปลี่ยนลักษณะรูปร่างถามว่าตอนนี้พี่ปานเห็นอะไร What do they look like now? ตอนนี้พวกเขาลักษณะเป็นแบบไหน ก็เหมือนมีกรงเล็บยาว like a claw with long nails, Yep. sharp nails. But that's just their extended claws towards grasping towards you. They're like 9 feet tall, very strong. What type of beings are they? พวกเขาสูงประมาณ9 ฟุตนะคะนิ้วมือของเขาว่าก็คือเป็นส่วนของเขาว่านะคะให้พี่ปานคิดว่าพวกเขาเป็นชนิดไหนประเภทไหน Just be brave. Describe what you see. ขอให้กล้าหาญนะคะแล้วก็พยายามบรรยายสิ่งที่เห็น Remember, this is not happening to you again. This happened in the past. อย่าลืมนะคะว่านี่เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับพี่ปานตอนนี้เกิดขึ้นในอดีต What do they look like to you now? ตอนนี้พวกเขาดูเป็นยังไงคะลักษณะเป็นยังไง It would not be pleasant. It would be quite terrorizing. มันไม่ได้ดูน่าดูนะคะมันน่ากลัว ๆค่ะมีเขี้ยวยาว long fang Yeah. What kind of skin? Not like a แล้วผิว human. ผิวเป็นยังไงบ้างคะไม่เหมือนคนใช่ไหม ไม่เหมือน บรรยายผิวแล้วนะคะใช่ค่ะ It's difficult to see this because of what they're about to do. มันก็จะยากที่จะให้เห็นนะคะเพราะว่ามันกำลังจะมีสิ่งอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น มีค่อนข้างด skin like quite dark you know I know this is tough for you to name them, but I think you know the name already. คือสกอตบอกว่ามันยากสำหรับพี่ปานนะซึ่งจะบอกชื่อพวกมันแต่จริงๆแล้วพี่ปานรู้อยู่แล้ว They're pointing crystal barrel, these laser guns at you that are transparent. They're pointing it at you. คือเขาเรียกว่าปืนเลเซอร์นะคะชี้มาที่พี่ปาน And they are quite terrorizing, and they mean to cause you fear. แล้วคือมันต้องการทำให้พี่ปานกลัว They are cowards and they are sadistic. มันโหดเหี้ยมแล้วก็ซาดิสนะ And they caught you alone out on this world where no galactic alliance ships are around. มันจับพี่ปานในขณะที่พี่ปานอยู่ลำพังแล้วก็ไม่ได้มียานอยู่ใกล้
You're wearing a Galactic Alliance uniform. พี่ปานสวมใส่ชุดกาแล็กติก You're an advanced scientist. พี่ปานเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้า You work in the special field of anti-gravitic drive systems. พี่ปานศึกษาในเรื่องของพลังงานต้านแรงโน้มถ่วง This was done to people over 500,000 years after a great war ended where this race lost that war. สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อ 500,000 ปีก่อนเมื่อเผ่าพันธุ์นี้เขาแพ้จากสงครามนั้น So you turn to run, and you get shot with these beam weapons, and they make you kind of frozen standing up. You can't move. แล้วพี่ปานหันหลังกลับเริ่มวิ่งนะคะ แต่ว่าพวกเขาใช้ปืนพลังงานเนี่ยชี้ไปที่จี้ไปที่พี่ปานนะทำให้พี่ปานขยับไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น You're 8 feet tall, thin. They're quite muscular, and 9 feet to 11 feet tall. And they grab you by the arms. พี่ปานสูง 8 ฟุตตัวบางนะคะ ส่วนพวกเขาสูง 9 ฟุตถึง10 ฟุต 11 ฟุตนะคะ แล้วพวกเขาก็มาจับแขนพี่ปาน One has a little button type device on his hip, and he pushes it. The next thing you know, the three of you disappear in a white beam of light. แล้วหนึ่งในนั้นนะเขากดปุ่มอะไรขึ้นมานะคะ แล้วทั้ง3 คนเนี่ยก็คือหายไปในแสงสีขาว Can you describe the type of beings these are yet? พี่ปานบรรยายลักษณะของ being ชนิดนี้ได้หรือยังคะ Hard ห to น้าตา go ahead. โกงบรร อะไร ยาย นะ ไม่ คะ ถูก คือหน้าตาโหดร้ายน่ากลัวมาก She only know that it is very scary but she cannot describe. They have violet eyes with red pupils, and they're cat-like eyes. ดวงตาสีม่วง รูม่านตาสีแดงเหมือนกับตาแมว They are upright walking, advanced spacefaring race that lost a war. ก็คือเดิน2 ขานะคะ แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒน์มากๆนะคะ แต่ว่าเป็นเกิดจากแพ้สงคราม So they sneak around capturing people when they can to do something to them and then put them somewhere so no one can find out they did it. ก็พวกเขาก็จะลักลอบไปที่นู่นที่นี่เพื่อจับคนมานะคะ เพื่อไปล้างแค้นแล้วก็ไปใส่ไว้ในบางไปเก็บใส่ไว้บางที่ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นคนทำ You know what they are. พี่ปานรู้ว่าพวกเขาคือใคร You find yourself chained to a wall. Looks like a cave. It's inside the center of this alien ship. พี่ปานไปรู้สึกตัวอีกรู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ในลักษณะเป็นถ้ำนะคะ ซึ่งมันอยู่ในตรงกลางยาน The same two beings are approaching you. บีอิง2 คนเดิมกำลังเข้ามาหาพี่ปาน And of course, you're screaming in terror because they want you to have an experience. พี่ปานกรีดร้องด้วยความกลัวนะคะ เพราะพวกเขาต้องการให้พี่ปานได้มีประสบการณ์อะไร And they don't want you to remember it. และไม่ต้องการให้พี่ปานจำมันได้ This is where implants come from. นี่คือเกิดสิ่งที่ implant มาจากเหตุการณ์นี้ Now, be brave. You are not in this experience. You are in the white chair, but you are reviewing what took place. Do you know how long ago this happened? It should come to you right away. ตอนนี้นะคะพี่ปานไม่ต้องกลัวนะ พี่ปานอยู่นั่งบนเก้าอี้หนังสีขาวไม่ได้อยู่ในถ้ำตรงนั้นนะคะให้พี่ปานตอนนี้พี่ปานรู้แล้วว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ You just know. พี่ปานรู้ได้ตัวเองอยู่แล้ว It's a long time ago. เมื่อนานมาแล้ว Probably just before you were born on Earth. อาจจะก่อนที่จะมาเกิดบนโลกนี้เอง Well, understand that this took place to you
before you found yourself running that little body on earth. เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะก่อนที่พี่ปานจะมาควบคุมร่างกายเล็กๆบนโลกนี้ So now describe what they're doing to your body that's chained to that wall. ตอนนี้ให้พี่ปานบรรยายว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของพี่ปานที่ถูกโซ่ล่ามติดกับผนัง And you'll see it very quickly. You don't have to sit there and experience torture and death, but that's what they're doing. ให้พี่ปานดูอย่างเร็วๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทำร้ายพี่ปานอย่างโหดเหี้ยม เขาฉีกเนื้อออกเป็นชิ้น tearing her apart Yep. What are they doing with a long arm they just cut off or a leg? What are they ทำ doing? อะไรกับแขนหรือขาพี่ปาน ๆก็หักแขนหักขา she like tear broke her arms and legs What are they doing with the limbs? It's more than this while you're still alive. ในขณะที่ตอนนี้ที่พี่ปานยังไม่ตายเขาทำอะไรกับแขนขาพี่ปาน Very quickly. เร็ว เขาก็ ๆท กินค่ะ ำฮะ เขาก็ฉีกแล้วก็กัดกิน yeah they ate them Swallow them whole. Yep. ก็คือกลืนไปทั้งแขนหมายถึงว่ากลืนไปทั้งแขนทั้งขานะคะ Probably cut you in little pieces. หรืออาจจะกัดเป็นชิ้นเล็ก Above you is hovering an atma, and they're shooting a beam weapon at it. It's a red energy that surrounds it. Does not go into the atma. It's affecting an implant in the energy field that surrounds the atma. ๆและเหนือร่างกายของพี่ปานก็คืออัตมานะคะพวกเขายิงพลังงานสีแดงเข้าไปล้อมรอบที่สนามพลังงานรอบๆอัตมาไม่ได้ยิงเข้าไปในอัตมา The beautiful part of this terrifying experience is that now it's conscious, and it can no longer affect or misdirect your conscious decision making on earth, because now you know what's in it. สิ่งที่สวยงามตอนนี้นะคะประสบการณ์ตรงนี้ที่พี่ปานเห็นจากที่เป็นจิตใต้สำนึกมันจะกลายไปเป็นจิตสำนึกและพี่ปานก็รู้แล้วมันก็จะไม่มีผลกับพี่ปาน Then you find this ship, which does not look like a galactic alliance ship, hovering down into the atmosphere of Earth. And then it puts in a little invisibility mode on it. And wherever you were born, you're going to find that they picked a family, kicked out an owner in a body that was running it. Maybe when it was 1 or 2, and then started to compel you to run that body with no memory. แล้วยานลำนี้นะคะที่พี่ปานอยู่ในยานลำนี้นะคะยานลำนี้ก็อยากมาอย่างดาวโลกของเรา แล้วก็เขาก็ทำให้พี่เอาแอตมาของพี่ปานเนี่ยนะคะลงมาเลือกครอบครัวกับพี่ปานแล้วก็เลือกในร่างกายของเด็กที่มีเด็กที่มีร่างกายอยู่นี้ก่อนเขาเอาเด็กคนนั้นออกไปนะเราเอาพี่ปานใส่เข้ามา โดยที่เด็กคนนี้น่าจะอายุประมาณ 1-2 ขวบ The planet you were on was called Siontalus. ดาวก่อนหน้านี้ของพี่ปานก็คือไซออนว่า Siontalus. ไซออนทอลัส It is a galactic alliance world. It's usually where people go on vacations. Obviously, that's places where some type of people can be caught without anybody else knowing it. เป็นดวงดาวของดาวพันธมิตรกาแล็กซีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นดวงดาวที่คนไปเที่ยวพักผ่อน holiday vacation ซึ่งพอไปที่นั่นก็คือคนถูกจับโดยที่ไม่มีใครรู้ And you find yourself standing in the circle of beings around Tyrellian, back in space by planet Earth and the barren moon that's orbiting the planet without turning on its axis. แล้วตอนนี้พี่ปานก็มายืนอยู่วงล้อมรอบๆทอร์เรียนใกล้ๆโลกของเราโดยที่เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะอยู่โคจรรอบโลก Chantal and Tontiel standing beside you are having you look up in this pure energy human-like form so you can objectively see what is surrounding the outside of the atma you are. ชอนเทียกับโทนาทิวที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ปานให้พี่ปานเงยหน้าขึ้นไปมองที่แอตมานะคะแล้วให้เห็นสนามพลังงานรอบๆแอตมา This is not a little foot-wide oval secondary implant out in the energy field that surrounds you. These are 2 pyramid shapes, 4-sided golden pyramids with cork caps. One is hovering above the top of the north pole of the atma. One is hovering pointing downward below the south pole of the atma, not in the atma itself.
ที่พอพี่ปานเงยหน้าขึ้นไปแล้วพี่ปานจะไม่ได้เห็นเป็นวงรีสีขาวแสงสีขาวตรงนั้นนะคะแต่จะเห็นรูปพีระมิดที่เป็น4 ด้านสีทองแล้วก็มียอดเป็นควอร์ตอะนะคะด้านอยู่ที่ด้านเหนือแล้วก็ด้านใต้ด้านเหนือก็คือยอดแทนขึ้นด้านใต้ก็คือเป็นเหมือนกับพีระมิดคว่ำนะคะมันอยู่ที่สนามพลังงานไม่ได้อยู่ในแอตมา These pyramids are universal galactic alliance shapes, are in many planets, and they have a function. So why would a galactic alliance personnel, former personnel, want to get rid of them if you happen to become conscious of them? คือพีระมิดเนี่ยเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ที่กาแล็กติกเขาใช้กันอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่ปานเองก็เป็นกาแล็กติกเหมือนกันบังเอิญเข้าไปเห็นพีระมิดในสนามพลังงานตัวเองก็จะไม่พยายามกำจัดมัน The memory in that pyramid is covering up an entire lifetime, thousands of years long, that you worked as a scientist, much higher intelligence, because it was a good life with no war, but they caught you. And in it, you can telepathically read, because Chantel and Tonaltil are helping you. And you can hear, "We will kill you and eat you again if you remember this." ก็ไอพีระมิดนี้นะคะที่ไปเก็บความทรงจำอันประสบการณ์ที่สวยงามของพี่ปานที่มีอายุเป็นพันปีหน้านั้นนะคะแล้วพี่ปานก็จะเห็นได้ยินเสียงในพีระมิดที่ชอนทิวก็ทำให้เราได้ยินเนี่ยว่าเราจะฆ่าอีกครั้งถ้าเกิดเราพยายามจะจำตัวเองได้อีกครั้ง The hue coming from Satnam through all of you tells you that what they did can no longer be done. They are not even in our solar system. These beings were removed more than 25 years ago. ก็จะมีฮิวแล้วก็มีเสียงที่ส่งผ่านชักนาวแล้วก็มาอย่างมาสเตอร์อื่นๆเนี่ยบอกพี่ปานนะคะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ปานนะมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นกับพี่ปานได้อีกแล้วเพราะสิ่งนี้ถูกเอาออกจากโลกเราไปตั้งแต่25 ปีที่แล้ว The energy coming from the higher realities through Satnam and through Turelian and through all of us that are here is making it so that this is one way. It means that now you know what's in the primary implant. It cannot be removed because it's part of the subconscious mind. That comes later. There will be a time when subconscious minds will be neutralized for all beings, not just on Earth. เราจะเห็นพลังงานที่เป็นพลังงานความถี่สูงของพระพุทธเจ้าโดยตรงเนี่ยนะคะส่งผ่านมาอย่างพวกเราทุกคนนะคะในช่วงเวลาหนึ่งนะคะไม่ใช่เฉพาะบนดาวโลกของเรานะคะไอ้ subconscious mind หรือว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะก็คือจะถูกเอาออกไปแต่ก็ต้องถึงช่วงเวลาหนึ่งก่อน The subconscious mind contains more than secondary and primary implants in that energy field we call zero point or toroidal energy that surrounds the atma and surrounds your body. จิตใต้สำนึกนี้นะคะมันเป็นอะไรที่มากกว่า implant อีกนะคะเพราะมันอยู่ในสนามพลังงานที่เราเรียกว่าอยู่ใน toroidal field นั่นเอง In the subconscious, there are also buried experiences in that field around you that keep certain higher faculties within the different teardrop layers of the atma turned off or suppressed or forgotten. และจิตใต้สำนึกของความกลัวนี้นะคะที่อยู่ในสนามพลังงานรอบๆร่างกายมันก็มีผลทำให้ความสามารถที่หยดน้ำของพวกเราถูกปิดลงทำให้เราใช้ไม่ได้หรือจำไม่ได้ Remember, we started to forget all the use of our most high faculties of co-creative nature long billions of years before we ever got caught by you know what they are, reptilians. เราเองนะคะแทบจะจำความสามารถหรือไม่ได้ใช้ความสามารถของพวกเราที่มีกันมาหลายพันล้านปีก่อนที่พวกเราจะถูกจับที่เราเรียกว่าจากbeingที่เราเรียกว่า reptilian And you find Ambassador Turelian telling you telepathically that your nature is such now that you don't hold revenge or hatred for these beings because they were manipulated by far more nasty emperors and things like that from childhood to do the abusive things they do. พอเราเรียนเทเลพาธีคุยทางกระแสจิตให้กับพี่อย่าไปยังพี่ปานนะคะบอกว่าไม่ต้องอย่าไปคิดแก้แค้นหรือล้างแค้นอะไรนะคะเหตุผลเพราะว่าเรปทิเลียนเองพวกเขาก็ถูกกระทำแบบนี้แบบเดียวกันนะคะจากบีอิงที่มีความวิวัฒน์กว่ามากๆถูกทรมานแบบเดียวกันตั้งแต่พวกเขายังเล็กๆ The few reptilians that were in classified secret bases on Earth, unknown to most of the UFO and extraterrestrial disclosure community people today, and the little gray guys that worked for them that used to implant people or pick them up, get abducted,
and do a DNA experiment and shove down their memory and put them back on Earth. Those beings were all removed from this solar system and Earth more than 25 years ago. อย่างเรปทิเลียนที่อยู่ในฐานทัพใต้โลกของเราบางสองสามเผ่าพันธุ์ที่คนบนโลกไม่รู้นะคะหรือเผ่าพันธุ์เกรย์ที่จับคนไปทดลองทำไปกับคนไปทำทดลอง DNA ต่างๆแล้วก็เอาคนกลับลงมาโดยที่ไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เนี่ยนะคะหรือเอาคนไปทรมานพวกเขาถูกเอาออกไปจากโลกของเราเมื่อ 25 ปีก่อนแล้ว Their own world systems, the Galactic Alliance and master teachers that work with them are changing their worlds so they can never do this again. ที่ดาวบ้านเกิดของพวกเขาหมายถึงพวกไทแรนเนี่ยนะคะกาแล็กติกแล้วก็มาสเตอร์บีอิงต่างๆก็เข้าไปช่วยเปลี่ยนแปลงพวกเขาซึ่งพวกเขาก็จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว Something changed the consciousness of the Galactic Alliance Council, and this was Ambassador Turelian when he appeared before them. It is revealed in the Sayre's Agenda book. มีบางอย่างเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกของพันธมิตรของบุคลากรของกาแล็กติกนะคะก็คือมีการเปิดเผยตอนที่ Ambassador Turelian ไปปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาสามารถหาอ่านได้จากหนังสือ The Series Agenda It changed the consciousness of those people. 5,000 members that represent over 450 million spacefaring cultures. และเปลี่ยนจิตสำนึกของตัวแทนของสภากาแล็กซี่ 5,000 คนซึ่งเป็นตัวแทนจากดวงดาว 450 ล้านดวงดาว So you realize they know that some of their long lost relatives and kin going back 500,000 years are found now and they're on Earth with no memory. ตอนนี้นะคะพวกเขาก็ได้ค้นพบว่าครอบครัวของเขาหรือคนรู้จักของพวกเขาเนี่ยนะคะที่สูญหายไปพวกเขาพบแล้วว่าอยู่ที่ไหนก็คืออยู่บนโลกโดยที่ไม่มีความทรงจำ The question you will know to ask yourself now of the omnipresent power that's flowing through you is why was I vulnerable to be caught in the first place? คำถามนี้ที่พี่ปานควรจะถามออกไปในพลังงานของพระผู้สร้างนะคะถามว่าแล้วทำไมเราถึงถูกจับได้ Ask the source energy that surrounds you this question now. ให้พี่ปานถามคำถามนี้กับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่รอบๆพี่ปานตอนนี้ Satnam, Turelian, and these master teachers like Opelum and Etta and Din and Ramu and Lightsey and Yantal and many others will assist you to find the answer and the enlightenment that will keep you from ever being caught again. ถามคำถามนี้ออกไปนะคะซัดนามทรเลียนเอธานเด่นมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอตารามยอนทอลหรือมาสเตอร์บีอิงคนอื่นๆจะช่วยให้พี่ปานจดจำได้และจะทำให้พี่ปานจะไม่ถูกจับมาแบบนี้อีก Send out gratitude and thanks to all these beings. They already respect you, so just respect them. That's all that's required. ให้พี่ปานแสดงความเคารพขอบคุณมาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือเพียงแค่การเคารพกันเท่านั้น And you find yourself hovering near the ceiling, Shantiel and Tonaltiel are still there. แล้วตอนนี้พี่ปานก็มาลอยอยู่ที่เพดานห้องชอนทิลโทโนทิลก็ยังอยู่ตรงนั้น There's a white golden light coming down through the roof, through you, through the field of energy that surrounds your body. It's continuing into 3 pyramids in Earth, we've been described before. It continues out into space and connects to the central axis or core of the galaxy. แล้วแสงสีขาวทองนี้นะคะก็ส่งผ่านพี่ปานมาอย่างที่เพดานห้องผ่านมายังสนามพลังงานรอบๆร่างกายพี่ปานแล้วก็ผ่านพีระมิดในโลกของเราที่เคยบรรยายไปแล้วแล้วก็ส่งออกไปในอวกาศแล้วก็ไปตรงศูนย์กลางกาแล็กซี่ของเรา The sound of the hue is here is like a gentle rumbling thunder, like a humming, but no lightning. It's very uplifting. เสียงรอบๆข้างของพวกเราเนี่ยค่ะก็ได้ยินเป็นเสียงฮัมเบาๆเสียงต่ำๆเหมือนกับเป็นเสียงฟ้าร้องที่เป็นปรับพลังงานเราให้สูงขึ้น So this energy we bring back to Earth moves through you, through the atma above you, through your body, goes out to the pyramids, connects to the center of the galaxy, and then goes all the way back to source, and it never stops moving. พลังงานนี้ที่ส่งผ่านพี่ปานมาก็เป็นพลังงานของพระผู้สร้างส่งตรงมานะคะผ่านเพดานห้องผ่านพี่ปานผ่านสนามพลังงานรอบร่างกายแล้วก็ผ่านออกไปพีระมิดผ่านออกไปในอวกาศกลับไปที่แกนกลางกาแล็กซี่แล้วก็กลับไปที่พระผู้สร้างและพลังงานนี้ก็ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว Moves through us for our benefit.
But พลังงานนี้ it also continues onward for the benefit of others. พลังงานนี้ส่งผ่านพี่ปานก็เพื่อประโยชน์ของพี่ปานแล้วก็ส่งออกไปสู่ผู้อื่นก็เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นด้วย Because you allow this, you now become more of a conscious co-creator with this energy, with this source. เพราะพี่ปานอนุญาตนะคะทำให้ตอนนี้พี่ปานก็กลายเป็นผู้ที่ร่วมสร้างกับพลังงานของพระผู้สร้าง Now you know what's in the primary implant for you. ตอนนี้พี่ปานรู้แล้วว่าใน primary implant ของพี่ปานมีเหตุการณ์อะไร You will find that you have a higher intelligence and ability when you get fear of the present and future, which comes from this will kill you, eat you again stuff. You know it's conscious, so you can ignore it and look at a hummingbird or a waterfall, or simply send the hue into and shut it off. ตอนนี้พี่ปานรู้แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่ใน primary implant นะคะ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้พี่ปานเกิดความกลัวมันจะกลายมาเป็นจิตสำนึก และพี่ปานก็สามารถจะปิดสัญญาณนี้ได้นะคะ โดยการไปดูน้ำตกหรือดูอะไรที่สวยงามแทน When you go into contemplation, which is an active visualization, very far more advanced than meditation, make sure that you go through this journey again a second time and enjoy it. Take notes, stop it, go to breakfast, come back. You're going to find a lot more happened on this journey than you remember now, but you will be able to understand it quite clearly. การเวลาที่พี่ปานมาทำสมาธิซึ่งเราเรียกว่าเหมือนกับเป็นทำสมาธิขั้นสูงกว่าทั่วไปนะคะ ก็คือสามารถจะเห็นภาพต่างๆมาเห็นเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้อาจจะมีการพักบ้างเบรกบ้างนะคะ หรือว่าจดโน้ตอะไรก็ได้นะคะ ให้สนุกกับมันแล้วก็ทำให้พี่ปานจะได้เรียนรู้อะไรที่มากกว่านี้ Chantel and tonal tail disappear, and you can see right above where you're looking at your body. You can see them get two bodies up that are in egg-shaped blue cushion chairs and get up and walk around with their fellow Galactic Alliance Emerald Star Cruiser personnel. วันนี้ชอนเทียวกับโทโนทิวหายไปแล้วนะคะ แล้วพี่ปานก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเขาลุกขึ้นจากเก้าอี้สุกไข่นะคะแล้วเดินไปหากับเพื่อนๆของพวกเขาที่ทำงานในยานแม่ที่ดาวเสาร์ When you're ready, open your eyes. We are back. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ It's not easy to see such things, is it? บอกว่ามันไม่ง่ายที่จะเห็นสิ่งนั้นใช่ไหมคะเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้น But you did. แต่ที่ปานเห็นนะคะ They're not easy because they involve your death and torture, and it's not fun. ก็คือมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับความตายความทรมานซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สนุกที่น่าดู But once you know what's in it, it doesn't matter if those pyramids are there. They're not turned on unless you focus in the negative. See what I mean? ตอนนี้นะคะเพราะพี่ปานรู้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าพีระมิดเนี่ยมันเปิดออกมา แต่พี่ปานก็ทำให้มันไม่สามารถจะมีผลกับพี่ปานได้แล้ว So that's all you need to remember when you start to feel fear of the present and future. Remember this journey. Send the hue into the fear. Just imagine the hue going right through it, right into that memory, and disintegrating it. Just know that it's turned off. เวลาที่พี่ปานเกิดความกลัวหรือกังวลเรื่องของปัจจุบันแล้วก็ของอนาคตอย่างนี้นะคะให้พี่ปานส่งฮิวไปที่ความกลัวนั้น หรือส่งฮิวไปยังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพีระมิดนั้น และจะทำให้ภาพความกลัวความอะไรต่างๆนั้นมันจะหายไป I hope to see you on one of the long distance journeys because then we'll go where Sat Nam comes from and go up to the Hue Expansion Ray Academy and all the way back to Source. เดี๋ยวเราหวังว่าจะได้เจอพี่ปานในการออกเจอร์นี่เดินที่ไกลๆไปอีกนะคะ ซึ่งไปดินแดนของสัตว์น้ำที่หยุดเหนือดินแดนความว่างแล้วก็ไปที่ Hue Expansion Ray Academy แล้วก็ไปเหนือดินแดนของแล้วไปหาดินแดนของพระผู้สร้าง Those journeys are to help you remember other faculties that were forgotten long ago. แล้วเจอนี้ต่างๆแล้วนี่นั้นก็จะช่วยพี่ปานจำความสามารถที่พี่ปานมีแล้วลืมมันแล้วไม่ได้ใช้มายาวนานนะคะ I will bring this recording to a stop.